10, sira lori mai lima ema husu tan, tinan seluk sira mai fa'an 20. Haree uma sira-ne'e, sira dehan la bá, bolu labarik sira, imi bá book iha leten. Bá book iha leten, la'o ho tun mai, boboot de'it, sira dehan, ó hakarak saida, ó mai hakru'uk, ami atu prodús tan, prodús atu fó han la'o, ó han la'o ka lae. Tanba ida-ne'e ne'e mak ita atu dehan katak isso mesmu setór produtivu kuandu ita entrega ba sosiedade mós tenke iha insentivu ida, se la iha buat ne'e la la'o, ne'e duni katak iluzaun boot ida maka ba ami rasik, la'ós temi ba ita-boot sira, ami maka habosok an fali, nia hakarak kedas dehan, buat ne'e, bus, tira mai ne'e atu hotu kedas ona. Lae, mas kresimentu ekonómiku, diversifikasaun ekonómika ne'e sei buka iha 2026 atu la'o took ba, hodi haree, tanba ne'e maka Banku Nasionál Dezenvolvimentu ne'e la'ós atu hetan osan barak, maibé atu ajuda, tanba hatudu tiha ona ami halo workshop balun iha CCD ne'ebá, feto-oan sira, ho mane balun, hatudu duni katak sira bele, bainhira ita hakarak, bainhira sira, ita bele ajuda sira atu halo. Ne'ebé, prioritizasaun, ami labele promete agora kedas, mas ami bele, ne'e iha señór Aniceto dehan tenke iha prioritizasaun ba setores importantes, agrikultura, buat ne'e hotu, to'o tempu maka Ministru Agrikultura sei mai fó-hatene took, halo ona saida karik, karik seidauk halo buat ida, dehan ami rekoñese, ami-nia kbiit sai tiha membru governu, la haree buat sira-ne'e hotu, maibé ami sei fó netik dehan ami halo ona saida karik. Ne'e duni para hatudu de'it katak la iha inkonsisténsia ho programa, ami buka, ami buka. Saúde kolapsu duni ona, loos duni, kolapsu duni. Edukasaun mós aat hotu, mas to'o iha tempu maka Ministru Saúde ho Ministru Edukasaun sei ko'alia kona-ba ida-ne'ebá, ko'alia kona-ba ida-ne'e. Kona-ba señora dignísima, señora Nurima Alkatiri, ko'alia kapás tebes, ami aprende barak ho ita-boot, ne'ebé se transformasaun hahú husi ema, loos, saúde, edukasaun, iha tempu maka Ministru Saúde, Ministru Edukasaun sei mai hatán, ami hakilar malu hela, mas ami la halo buat ida nafatin. Ne'ebé, ami sei buka OGE ne'e responde ba povu duni tanba lae ami bosok povu, ne'e ita-boot sira tenke kontente tanba eleisoens mai ne'e ita-boot sira mós sei kaer. Falta de profesores, sala de aulas, problema de profesores ne'e maka tinan ida-ne'e. loroloron mak profesór sira hein hela ha'u, hein de'it ha'u, mas ho funsaun públika ami haree katak ita presiza hadi'a Estadu, konstrusaun Estadu ne'e la'ós dehan katak kria de'it kbiit ba Estadu atu hanesan horisehik tiha ami tiha ona, tau kedas 64 membros do governo, depois bolu malu de'it, bolu família de'it, partidu nian de'it mak sai ba hodi simu osan, mas Estadu, instituisoens, ho buat sira-ne'e hotu, ne'e mak haree katak sistema edukasaun ninian ba profesores, sistema ida ke la iha. Profesór ida katuas ona, ka ferik ona, labele sai husi uma, hatama profesores voluntários. Ba tiha profesores voluntários, nune'e hela de'it, nune'e hela de'it. Tanba ne'e maka hamutuk ho Komisaun de Funsaun Públika, hakarak harii sistema ida ba iha área ida-ne'e, área de edukasaun iha profesores nian. Ho ida-ne'e maka foin daudaun ami sai halo tiha promosaun, promosaun saida? Temporária. Exensaun por antiguidade. Promosaun por antiguidade. I harii didi'ak sistema ida, ba servisu ona, servisu di'ak, nia merese oinsá, tanba la'ós saúde ou edukasaun ne'e la'ós servisu, mas misaun. Misaun atu eduka, misaun atu kura. Ho ida-ne'e mós maka ho Komisaun de Funsaun Públika ami haree ona, kona-ba iha sistema ida, rejime ba iha saúde, tanba ita haree katak sala barak ne'e mosu iha falta de sistema, falta de buat ruma ne'ebé obriga ita atu servisu tuir ida-ne'e ka ida-ne'ebá. Ami hasai tiha dehan katak sé maka servisu iha Estadu, iha ospitais, labele ba servisu fali iha klínikas, ha'u simu haat ka lima. Ai, deskulpa, ami komu simu uitoan de'it, mezmu doutór, mas ami simu uitoan de'it. Ó mós lubuk ida kedas ona, hakarak ba eskola, tanba ne'e maka ami tenke ba fali servisu ne'ebá. Buat sira-ne'e hotu ne'e maka ho Komisaun de Funsaun Públika ami hakarak korrije tiha buat ida-ne'e, hodi tau loloos, buat loos iha fatin, hodi nune'e ita bele ezije ba doutores, ezije ba profesores sira, dehan katak imi mai, simu osan duni, imi halo di'ak, simu osan di'ak, imi halo la di'ak sai, hodi kumpre misaun, misaun ida hanorin ita-nia jerasaun futura, no mós kura ema ne'ebé presiza. Tanba hanoin daudaun ona, hanoin katak sei halo klínikas, maibé iha fatin sira izoladus, maibé estrada la iha, bee la iha, eletrisidade la iha, ne'e hotu sala governu nian. Tanba ne'e maka ami atu buka hadi'a nafatin, hodi halo tiha klínikas balun iha ne'ebá, hodi doutór sira hela iha ne'ebá, halo temi sira-ne'e temi dehan doutór de família. Tanba la'o uitoan, ami la la'o barak ida, ami baruk-teen, ami la la'o barak ida, mas ami la'o iha fatin balun, ferik sira la'o labele ona, katuas sira la'o labele ona, moras, ne'e mak sei doutór de família, doutór sira-ne'e maka fulan-fulan la'o, la'o hale'u, moras saida, di'ak ona uitoan ka nusá, nusá, tanba iha misaun saúde ne'e tratamentu ne'e dala ruma la'ós só ai-moruk, mas ho forma de ita trata moras sira-ne'e, bele kura di'ak liu fali ai-moruk. Ne'ebé, ida-ne'e mak ami haree hela, ami sei la halo buat hotu-hotu iha tinan ida, mas iha programa ne'e, programa 5 anos, mas povu mak sei deside, povu sei dehan katak imi la serve ona, ami simu, ami foti liman. Nune'e mós falta de profesores ne'e, ohin temi tiha ona, sala de aulas falta ne'e, buat ne'e hotu, ho ida-ne'e hotu maka ami haree hela katak buat ne'e uluk kedas ona hanoin dehan desentralizasaun, foin daudauk ne'e mak book uitoan, book hanesan prepara, tinan 2026 ne'e ha'u sei la'o hale'u fali Timor tomak, hodi haree iha ne'ebé, hodi eduka uitoan, ha'u la hanorin. Hanesan ajuda sira atu hanoin didi'ak iha munisípiu ida, oinsá, ne'e maka hanoin hela dehan katak 2027 bele iha eleisoens balu, la'ós iha fatin hotu-hotu, bainhira iha munisípiu ida sira preparadu, preparadu iha buat rua, ida maka staff ne'ebé servisu ne'ebá, administrasaun, finansas, planeamentu, ho tan tékniku sira, enjeñeiru, saida buat sira-ne'e hotu, hodi sira mak halo programa, ne'e mak ita entrega daudauk ona buat balu-balu, korrije kuandu sira halo la di'ak, hadi'a, kuandu sira preparadu ona, sin, bele fó, ita fiar katak sira bele halo, tanba ne'e mak tinan 2026 mós, hanesan ezame ida, teste ida ba sira. Ne'ebé iha 2027 iha munisípius ne'ebé ema preparadu ona, mas munisípiu nia oan preparadu ona, sira bele hetan eleisaun, iha ne'ebá eleisaun, kuandu ita temi eleisaun ne'e la'ós ba iha staff sira-ne'e ho prezidentes autoridades, mas eleisaun ba iha Asembleia Munisipál ida, porque iha ne'ebá sira bele kontrola daudauk ona. Iha ne'ebá, kuandu atu halo orsamentu ida iha munisípiu, iha suku ida, iha postus administrativus sira tuur iha ne'ebá para atu deside hamutuk. Husi postu administrativu lori suku lima ka neen, dehan ha'u-nian, ha'u presiza bee liu. Iha ne'ebá ha'u mós presiza bee, agora atu haree dehan prioridade iha ne'ebé, iha ne'ebé mak urjente liu, haree, ó-nian sei iha ne'ebá ne'e, ó-nian aat liu ona, sira atu sa'e fali ona bá, tun fali bá. Entaun, ida-ne'e para sira mós aprende katak ukun-an ne'e, ukun husi sira rasik, tanba ne'e maka hakbesik governu ba povu ne'e maka ami haree katak forma di'ak liu atu povu bele haree dehan katak loos, bele komprende tanba lae ita bá fatin ida, iha Laclubar sira dehan, oh, nune'e, mas ita bá fali iha Fatumea dehan be ami aat liu iha mundu tomak ne'e, ita bá fali iha fatin seluk sira ami, agora iha governu lokál, sira bele haree daudauk ona, sira mós komprende tanba munisípiu ki'ik, dehan bá haree took, bá haree took. Hodi nune'e mós iha Asembleia Munisipál sira tau tiha osan bá, maka fulan rua, fulan tolu la halo, ezije ba governu lokál hasai tiha ema ne'e, tanba nia la hatene kumpre, nia la hatene, ne'ebé ida-ne'e hotu maka ita buka atu orienta. Ora, señora Nurima ne'ebé ko'alia portugés kapás tebetebes, dehan katak vontade polítika la iha maka lian materna, em vez de Indonézia rasik mós hanorin ona lian portugés, uau, kapás. Sira ne'e iha tempu funu, taka tiha hotu, proibe, agora ita ukun-an tiha ona sira hakarak lian portugés. Mas lian materna ne'e la'ós, iha ona teste barak, ne'ebé uza lian materna iha primeiros anos de eskola ne'e, labarik sira kompara ho sira seluk la uza ne'e, sira hatene liu. Hatene saida, ita baibain temi, ha'u mós uluk tama iha governu, beik-tempu boot ida tama iha governu, mós propaganda boot. Educação começa em casa. Ne'ebé temi educação começa em casa. La'o bá la'o mai, bá iha kedas ba liur ne'ebá, ko'alia ho, educação começa em casa. Ei, ita-boot tolok fali ami ka? Oinsá mak tolok fali ami ne'e? Ita la komprende. Koitadu. Ami maun de'it malus ne'e, ami hatene saida. Ne'ebé, loos de'it ba liur, ami bá fali ne'e, bá fali ne'ebá. Haree katak ita bele koloka problema ida-ne'e iha nivel rua. Ida iha Dili karik, mas iha Dili rasik mós inan-aman sira iletradus, analfabetus. I ohin mós temi ona katak iha teste husi sira be aprende ho lian materna, ho sira ne'ebé aprende ho tuir Konstituisaun da Repúblika dehan portugés ou tetun, labarik sira liuhusi lian materna ne'e revela kbiit boot liu. Tanba lian materna ne'e atu hanorin de'it mak ida-ne'e. Lee, hakerek. Nu'udar pasu importante ida. Ne'e halo ha'u mós ikus fali mai lembra, ikus fali mai, depois de ha'u konkorda ho lian materna ne'e tanba uluk mós, iha tempu portugés. Bom, iha tempu portugés, iha surat oan ida, tau dezeñu uma, tau kaza. Kaza haruka ami lee, C A K S A sa, uma. Tau kuda ida, C A K V A va L O lo, kuda. Ne'ebé, lian materna ne'e, tanba ita la komprende, kavalu ne'e saida. Ita haree mak kuda ne'e, ne'ebé, hodi fasilita labarik sira kuandu hatene lee komprende. Hatene lee komprende liafuan ne'e. Hakerek komprende liafuan ne'ebé sira hakerek, hodi bele kapasita sira ba Tetun ona, bainhira sira la hatene, i no mós hanesan pasu importante ida para ba portugés. Ne'ebé la'ós, lian materna ne'e la'ós mai tau fali UNTL. La'ós ka UNPAZ, ka UNDIL. Ne'e, iha de'it inísiu de aprendizajen, tanba problema boot maka leitura i hakerek. Ne'ebé ida-ne'e mak bele taka tiha lakuna boot ida de komprensaun entre labarik sira ne'ebé la hatene ne'e ho sira-nia lian rasik. Sira bele, ita bele ko'alia Tetun hela ne'e, mas bá to'o iha uma ne'ebá, ko'alia Mambae, ko'alia fali buat seluk, ko'alia Makasae. Ne'e duni lian materna la'ós ita atu temi dehan tuir ita-nia sosiedade imperativu. Imperativu tanba prova tiha ona, iha teste, se ita-boot sira depois presiza karik, ami bele depois haruka teste sira-ne'e ba ita-boot sira haree, ou bele bá partisipa, mas aprende lee, lee de'it ne'e, C A K V A va L O lo. Mas komprende saida mak lee ne'e. Ne'ebé, i hakerek. Tanba ida-ne'e maka, ne'e hanesan pasu inisiál ida para depois bá fali Tetun, Tetun bá liu portugés. Portugés, inglés, xinés, saida, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé ne'e só para esklarese de'it. Kuandu ba 50 mil ne'e, ami kala bosok hela povu, mas to'o 2028, ami kala sei konta ida, rua, tolu ka lima de'it, la to'o 50 mil ida. Mas buat ne'ebé ha'u sente importante atu ko'alia ne'e maka ha'u temi hela ne'e. Señora Cristina Yuril Ribeiro, moris husi Fundu Petrolíferu. Sin. Maneira gasta osan ne'e rua, ida ba despezas korrentes, ida ba, mas Fundu Petróleu uza fali de'it ba despezas korrentes, karik maka ita hotu sai voluntáriu hotu, hanoin despezas korrentes sei la iha. Governu tenke onestu ba povu, husu governu atu revee, atu revee agora ne'e susar, ami sei revee iha 2026 bainhira ami implementa. Atu haree ba investe liu ba edukasaun, saúde, agrikultura, depois maka ita-boot sira sei ko'alia ho ida-idak, sira sei responde, edukasaun ne'e saida mak halo ona, saida mak seidauk halo karik, tanba ami kbiit la iha atu halo buat hotu-hotu iha tinan ida de'it. Dívidas, señór Helder Freitas, dehan dívidas ba ospitál, seidauk selu hotu, loos, dívidas ne'e, ami tama iha 2023 iha jullu, 32 milhões, mai husi oitavu governu, dívidas ba ospitál iha Railui, hakarak dokumentasaun ami bele aprezenta hotu. Dívidas ba ospitál iha Railui mai husi oitavu governu, 32 milhões. Komu 32 milhões ita labele hasai hotu kedas iha tinan ida, ko'alia ho ospitais sira, ne'ebé konkorda malu tiha, selu uitoan, uitoan, aat liu fali mak ida-ne'e. Simu sira-nia dokumentu sira mai, dokumentu sira mai, ami haree, ida-ne'e, António, António, António ne'ebé, dokumentus falsus barak. Dokumentus falsus barak. Ami haruka fila fali ba, sira rekoñese, oh, ne'e sala duni, ne'e sala duni, ne'e maka selu ne'e, mas tinan ida-ne'e atu selu últimu nian ne'e 10 milhões. Ne'ebé ami la selu de'it. Haruka resibus mai, haruka dokumentus mai. Ami haree, korrije uitoan, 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 ne'ebé sei iha duni 10 milhões, mas atu dehan karik la'ós nonu governu nian. Ne'e kona-ba dívidas ba ospitál, seidauk selu hotu ne'e. Promesa auditoria señór Helder Freitas, to'o agora seidauk. Auditoria ne'e dala ruma ita hanoin katak buat ida fasil, ita bá auditoria. Ami husu ba Ernst and Young, mai halo auditoria ida ba instituisoens Estadu tomak, para labele sai fali dehan katak nonu governu mai halo vingansa polítika, lae. Husi rai-liur mak mai haree duni, oinsá, oinsá. Problema boot liu, ne'ebé Ernst and Young haree iha instituisoens hotu-hotu, maka falta de arkivu. Falta de arkivu. Ba buka tuir, buka tuir, dokumentu la iha. Tanba ne'e maka ami mós temi tiha ona 2023, mai ne'e atu haree problema saida maka ami atu enfrenta. 2024 buka atu korrije. Ita temi, ha'u bele temi ezemplu, lubuk oan ida de'it. Sesta bázika, mohu. Mohu. Fundu Covid, falta de arkivu. Tama iha governu, iha relatóriu katak aprova iha Parlamentu ida-ne'e 65 milhões ba PNDS. I katak selu tiha ona 30 milhões. 38 milhões maka seidauk. Ba buka tuir, falta de arkivu. 30 milhões ba haree, oh, uma ida mak iha ne'ebá, oh, uma ida mak iha ne'ebá. Falta de arkivu. 30 milhões. 38 milhões. To'o julho de 2023, dehan halo hotu ona, selu hotu ona. Bolu PAM sira mai, husu tuir, husu tuir, oh, ne'e sei ongoing. Nusá mak dehan selu hotu ona, sei ongoing fali. 30 milhões, buka bá, buka mai, buka bá, buka mai, iha hela banku. Ne'ebé, 23, 6 meses, atu identifika irregularidades ne'ebé akontese. 24, atu buka haree didi'ak sá baze mak ba irregularidade ne'e mak ha'u horiseik iha ha'u-nia diskursu ida bosan aat liu ne'e, temi katak problema ne'e la akuza malu. Ita, hanesan ita-boot sira temi daudauk mai ha'u dehan katak programa OGF ida-ne'e, ne'e iluzaun, ida-ne'e la sala liu, la tenke iha buat sira-ne'e hotu, ha'u mós, iha mós, ha'u la dehan iha direitu, mas bele mós dehan katak governu anteriór estraga tiha sistema de finansas. Sistema de finansas estraga ne'e ho grandes opções do plano. I ha'u sente katak ema ne'ebé estraga ne'e mai husi UNDP. Tanba iha UNDP, iha ONU, gasta osan barak, mas la rezolve buat ida. Grandes opções do plano ne'e maka tau iha orsamentu dehan atu sosa buat ida-ne'e. To'o iha juñu, jullu ona, em vez de sosa ida-ne'e, sosa fali ida-ne'e, komu osan la iha, hasai fali osan ida-ne'e, mai sosa fali ida-ne'e. Grandes opções do plano. Saláriu, bele sosa buat seluk. Osan ba sosa buat seluk, bele ba selu saláriu. Ida-ne'e maka problema boot ne'ebé halo ami muda fali lei enkuadramentu orsamentál ne'e, i ita-boot sira mós iha rekomendasaun ne'e, nune'e, mas la iha ne'e, la iha ne'e, ha'u fiar katak iha governu uluk ne'e, asesór sira la haree ida-ne'e tanba grandes opções do plano, bele loke dalan ba buat hotu-hotu. Tanba ida-ne'e maka ita atu ko'alia kona-ba prinsípius, mak ida-ne'e, promesa auditoria to'o agora seidauk. Atu buka de'it ki'ikoan ida-ne'e mós, ami bá hetan iha administrasaun ida, ou 4000 ne'e, 5000 ne'ebá, ne'ebé ami seidauk bele aprezenta buat hotu-hotu ba ita-boot sira tanba problema boot liu maka inezisténsia de arkivu. La iha, ne'e husi Ernst and Young hatudu katak problema duni, problema ne'e, mas ba buka tuir la iha arkivu ida. Ne'ebé, señór Luís Roberto, dívida ospitais ohin ha'u ko'alia tiha ona, empresas públikas la fó reseita ba Estadu, loos duni, ami atu buka korrije mós, sei difikuldades boot, mas empresas públikas ne'e la'ós ami mak kria, kria uluk tiha ona be agora atu bokan susar tebetebes, ami atu muda de'it maka tanba Gasta osan, gasta osan, ministru dehan iha ne'ebé, lae, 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 ami empreza públika autónoma, independente, la iha ida mai tama liman ne'e. Ne'e iha problemas oioin. Tanba ne'e maka ami buka nafatin atu korrije nafatin buat sira-ne'e hotu. Mas komu sai lei tiha be, tenke halo fali lei, buat ne'e ita-nia Repúblika Demokrátika de Leis be. Ema halo lei iha rai seluk ne'ebá ne'e halo buat oioin de'it, ita kopia, kopia de'it, dala ruma la tama to'o iha saida maka ita-nia karakterístika rai ne'e nian. Mas ita buka atu buka komprende. Sin, doutora Anabela, auditoria la iha rezultadu, ne'e ha'u nusá tiha ona, ha'u esplika tiha ona. Katak la'ós katak ami paradu hela, ami sei, mas ami labele fó la iha rezultadu. Xanana nia planu la realístiku, loos duni, la realístiku tanba ami ladún komprende realidade Timor ninian, ne'ebé ami sei buka komprende di'ak liután. Saúde, edukasaun, agrikultura, la iha rezultadu liu, i ida-idak mak buat sei hetan. Kona-ba aumentu OJE la reál, la kontinua ho empréstimus, ho ADB, já que buat sira-ne'e hotu ba aeroportu, água, i agora halo fali empréstimus foun. Ida-ne'e empréstimus, atu ha'u mak hahú ho Banku Mundiál, ho Japaun. Atu halo buat aat boot ida, estrada sira be agora la funsiona tan, aat kuak, kuak, arbiru. Tanba ne'e mak kuandu tama iha governu, simu dehan aeroportu, aeroportu 400 e tal, né? Aeroportu, empréstimu, né? 300 e tal. 300 e tal milhões, BD, 400 e tal. 400 e tal, ne'ebé, haree tiha, aeroportu ne'e, 300 e tal milhões, halo saida? Haree ba, katak asina de'it. Asina de'it, ha'u reúne ho CAFI, ho Fundu Infraestrutura, Fundu Grandes Projetos, buat sira-ne'e hotu, sira dehan, ha'u halo tiha ona estudu iha Sydney, halo tiha ona estudu iha Melbourne, halo, ne'e imi atu lori be Melbourne nia aeroportu, Sydney aeroportu, mai iha fatin kloot ne'e. Hodi ne'e mak ami dehan para lai, halo estudu foun, tanba ema sira be empresta osan ne'e hatene dehan ita sei selu. Tanba ita fundu petróleu dehan, yang penting fó ba, depois mak sira selu. Ita mak tenke kuidadu ho osan. I ne'e mak ami para tiha hodi halo estudu. Be, 400 milhões. Oh, Timor tomak ne'e. Timor tomak, hotu-hotu sei hemu bee, hariis bee, fó fahi, kuda karau mós sira bele fó hariis. Oh, iha ne'ebé loos? Ne'e konforme imi. Ayo. Ne'e mak 400 milhões ne'e. Konforme imi, imi halo ba. Naran, imi halo tiha be, imi selu. Ade, no way. Tanba ne'e mak ami para, ami para la'ós katak lakohi, para. Tanba ne'e mak la'ós empréstimus foun, maibé para tiha dehan katak halo estudu. Halo haree took bee ne'e barak ka lae. Oinsá fó ba família sira. Ne'e maka bee ne'e, Samuel. Halo ona iha ne'ebé, iha Same? Same, Lospalos. Baucau, Viqueque sei halo estudus. Ita halo tiha lai estudus. Bee ne'e boot ka ki'ik. Tanba iha liu kraik ne'ebá ne'e, halo estudu ida. Iha tasi ibun, ui, kapás tebes, fó ona iha liu Suai nian. soe ninian, fó bee ba populasaun. Mas ita halo uluk estudu. Buat ne'e ke'e bee ne'e, ke'e to'o iha ne'ebé, bee ne'e boot to'o iha ne'ebé, bee ne'e bele fornese ba ne'ebé, bee ne'e mai beibeik ka, kuandu udan de'it mak mai ka, halo tiha hotu estudu ne'e, mak foin ita dehan, ne'e kusta ida-ne'e. Entaun, asina, prontu, empréstimu. Ne'ebé, ita-boot, kada la iha karik informasaun kona ida-ne'e maka tau problema ne'e, mas ne'e mak demokrasia duni. Mas atu esplika de'it katak la'ós empréstimu ne'e funsiona hela halo tan lae, ami para. Sira mós hirus. ADB mós hirus. Ai ba, epá, epá, dehan. Ho kalma. Ami esplika didi'ak tiha, sira haree tiha, sira dehan sin, ne'e mak asina empréstimu ne'e, asina projetu por projetu, konforme kbiit ka nesesidade osan atu utiliza ba bee ne'e. Agora, saida, geradores be, 40 milhões geradores iha Comoro nian be. Ai? Ita bá sosa? Ai? Kona-ba 40 milhões geradores iha Comoro la funsiona, depois mak sei responde, mós foin mak rona horiseik, obrigadu lembra hela ami ba ida-ne'e. Infraestruturas, hanesan reapropriasaun ne'e mós presiza sei esplika didi'ak. Kona-ba projetus, adjudikasaun direta, oinsá, orsida kuandu to'o iha Ministériu Obras Públikas, nia sei esplika problema sira mak ami enfrenta hela. Ita-boot temi dehan frakeza iha planeamentu, ne'e loos, ami rekoñese, foti liman, mas ita ho buat sira-ne'e hotu, ita korrije malu, ita sei hadi'a di'ak liután, ita sei hadi'a di'ak liután ita-nia orsamentu ba tinan seluk. Señora Mariquita Soares ne'e maka kona-ba dijitalizasaun, training ba labarik sira ne'e maka ne'e ha'u la komprende ida, ami-nia tempu uluk ne'e, CAK, SA, SA. Aat liu mak ida-ne'e. Ai-funan, sira tau FLOR. Atu-puu. Ha, na'in-lulik sira hur lele ami. Hai, la'ós atu-puu ida. FLOR. Ai-funan. Ne'ebé ida foti liman dehan ha'u bele. FLOR, atu-puu ai-funan. Na'in-lulik hur lele nafatin. Ida seluk fali foti liman dehan ha'u bele. FLOR, atu-puu ai-funan flor. Ne'ebé, ami tempu ne'ebá ne'e aprende hanesan ne'e, buat dijitalizasaun ne'e. Ami la hatene ida orsida maka nasaun ko'alia, señora Mariquita. Labele lori ba lia, eh? Ita, mas señora Mariquita husu liu atensaun ba edukasaun. Ne'e loos. Ne'e loos duni, ba edukasaun, ba peskiza, ne'e loos duni. Ne'ebé, señora Prezidente, deskulpa, ha'u gasta tempu barak, tanba imi fó tempu barak. Ne'ebé, agora, se permite, señora Prezidente Parlamentu, atu fó hela ba Ministra Finansas atu responde ba rekomendasoens ne'ebé mosu. Tanba ha'u responde de'it ba horiseik kestoens ne'ebé distintus deputadu sira aprezenta ba. Obrigadu barak. Halo favór, señór Primeiru-Ministru, tanba horiseik kuaze loron tomak, preokupasaun dos deputados ho rekomendasoens ne'ebé tempu tomak ba governu atu hatán, não é todo dia, maibé pelumenus esénsias ne'ebé ke ita-boot konsidera ho señores membrus do governu sira. Halo favór. Di'ak, obrigada barak ba Sua Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, no mós distintus deputadu tomak mak ha'u respeita. Uluk nanain ha'u hakarak uluk responde ba relatóriu Komisaun C nian. Primeiru hakarak apresia tebes ba relatóriu husi Komisaun C, ne'ebé maka halo análize detalladu kona-ba proposta Orsamentu Jerál Estadu 2026 nian, no mós identifika lakuna no mós inkumprimentu balu ne'ebé maka husi parte governu la konsege refleta iha proposta da orsamentu, Lei Orsamentu Jerál Estadu, maibé iha livru, iha informasaun hirak-ne'e. Primeiru, kona-ba, ba iha pájina 9, 3.1, incumprimento do artigo 20, número 2 da Lei Enquadramento Orçamental e Gestão, Orçamento Geral do Estado e Gestão de Financeira Pública. Iha ne'ebá hatete katak loos duni, iha lapsu ne'ebé maka governu identifika, governu la konsidera, liuliu iha pontu segundu, ba grau de klasifikasaun orgánika ba programa nian, ne'ebé ba iha proposta da lei ami to'o de'it iha programa, la tun to'o iha subprograma. Maibé iha relatóriu ne'e mós hato'o katak iha livru dezenvolvimentu orsamentál, orsamentu por programa, iha ne'ebá iha to'o grau de klasifikasaun subprograma, inklui mós atividade sira. Tuir fila fali mai, kona-ba erru de denominasaun de entidades, governu rekoñese lapsu ne'e, liuliu Ministériu Finansas rekoñese lapsu ne'ebé ke ami iha, talvés tanba ami ladún ko'alia portugés ho di'ak, entaun iha ne'e, iha númeru, naran ministériu nian, por ezemplu, ba Ministério dos Assuntos dos Combatentes da Libertação Nacional, ne'ebé maka Ministériu Finansas iha tabela sira ne'ebé ba orsamentu nian, iha tabela 5, oitavu, no mós tabela 11º, hatudu katak Ministério para os Assuntos dos Combatentes, naran ne'ebé ba sala, ne'ebé Ministério para os Assuntos dos Combatentes da Libertação Nacional. Ne'ebé ba loloos ne'e tenke Ministério dos Assuntos dos Combatentes da Libertação Nacional. Tuir fila fali hanesan mós ba Ministério da Solidariedade Social, ne'ebé, i Inkluzaun, ne'ebé ba iha proposta da lei ne'e, Ministériu Finansas tau Ministério da Solidariedade Social e da Inclusão. Tuir fali kona-ba Universidade Nacional de Timor Lorosa'e, ne'ebé ba loloos, maibé Ministériu Finansas tau iha tabela ne'e Universidade Nacional de Timor-Leste. Entaun, ami hanoin katak ami sei hadi'a erru sira-ne'e iha redasaun finál. Tuir fila fali mai, kona-ba orsamentu ne'ebé ba ka tau, orsamentu ba subsetór da Seguransa Sosiál, ne'ebé ba iha nia proposta da lei de orsamentu, proposta da lei iha nia Orsamentu Jerál Estadu, iha ne'ebá loloos tenke refleta liafuan orsamentu konsolidadu da Seguransa Sosiál. Ami toma nota ba erru ne'ebé ba ka, lapsu erru ne'ebé ba Ministériu Finansas komete iha submisaun proposta de Orsamentu Jerál do Estadu 2026 nian. Tuir fali, ha'u hanoin ha'u bá diretamente ba iha rekomendasaun sira ne'ebé ba iha. Iha ne'e, Pájina. Ba iha rekomendasaun pájina 98, iha konkluzoens, pájina 98, ne'ebé ba ka kontinua mensiona artigu 20 da lei, ne'ebé ba ka kona-ba númeru 2, ne'ebé ba ka Ministériu Finansas la deskreve iha proposta da lei, iha tabela sira ohin ha'u hatete 5 no mós tabela 11º, ha'u hanoin ne'ebé ba ka la refleta to'o grau ida ne'ebé ba ka subprograma nian. Tuir fila fali, iha mós rekomendasaun, konkluzoens ne'ebé ba mai husi relatóriu ne'e. Oke, ha'u hanoin iha rekomendasaun ne'ebé mai husi relatóriu, mais preokupasaun ne'ebé mak husi distintu deputadu sira, barak liu ba ka oinsá, la'ós distintu deputadu de'it, maibé ha'u hanoin iha mós husi relatóriu komisaun nian maka primeiru, liuliu ezije governu atu bele halo reforma estruturais ne'ebé mak importante tebes atu bele asegura katak ita bele iha responsabilidade ka ba despezas ne'ebé mak ita halo, no mós iha mós preokupasaun ne'ebé mak foti, liuliu oinsá governu bele garante ba sustentabilidade nian, ha'u hanoin Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru responde ona ba kestaun hirak ne'e. Tuir fila fali ha'u hanoin ha'u hakarak bá liu iha markadores orsamentais ne'ebé maka iha rekomendasaun ne'e iha pájina 104, ne'ebé maka iha loos duni, governu komesa introdús markadores orsamentais nian ba jéneru, ba infantíl, nutrisaun, klimátiku, defisiénsia, ba defisiénsia nian, no mós ekonomia azúl. Maibé markadores hirak ne'e ita seidauk halo akompañamentu didi'ak em termos de nia implementasaun. Ha'u hanoin talvés ha'u bele esplika uitoan kona-ba mekanizmu ka reforma hira ne'ebé mak Ministériu das Finansas hala'o hela, atu bele asegura di'ak liután, liuliu em termos de dixiplina ba fiskál nian. Wainhira komesa Orsamentu Jerál do Estadu, preparasaun Orsamentu Jerál do Estadu, komesa kedas ho preparasaun planu asa konsulta ba sidadaun para atu haree implementasaun, impresaun ka opiniaun públiku kona-ba Orsamentu Jerál do Estadu iha baze. Ho ida ne'ebé mak uza mekanizmu hamutuk ho Ministériu Administrasaun Estatál, Konsellu Konsultivu Munisipál nian, atu bele hetan feedback husi baze ba implementasaun orsamentu ne'ebé la'o hela, no mós saida ba espetativa populasaun nian ba orsamentu tuirmai. Husi prosesu ida-ne'e ita haree katak governu komesa kedas ho prosesu ba halo planeamentu ida ne'ebé maka bazeia ba nesesidade ka prioridade, tuir ida ne'ebé maka governu identifika. No mós tuir programa ne'ebé governu nian iha. Depois de ita halo orsamentu, programa planeamentu, se ita identifika prosesu planeamentu sira-ne'e, loos duni se ita haree Ministériu das Finansas iha Orsamentu Jerál do Estadu 2026, ami foka tebes ba planu asaun anuál, no mós nia indikadores ka meta dezempeñu sira. Atu asegura katak ministériu ida-idak ita la'ós fokus de'it hanesan diskursu ne'e Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hatete katak la'ós númeru em termos de ezekusaun, montante dólares ne'ebé ita ezekuta, maibé programa ne'ebé maka ita implementa ho osan ne'ebé maka ita gasta. Entaun, iha Ministériu das Finansas nia relatóriu, ha'u hanoin iha relatóriu segundu trimestre ba 2025 rasik, ami introdús ona, to'o hamutuk ezekusaun, relatóriu finanseira, hamutuk mós ho relatóriu dezempeñu nian. Para atu bele fasilita distintu deputadu sira, para atu bele mós haree progresu ne'ebé mak ministériu sira hala'o, liuliu iha ezekusaun trimestrál nian. Seluk ne'ebé mak Ministériu das Finansas hala'o hela, maka ba tinan oin, Ministériu das Finansas tenta introdús World Development Index ba la'ós setór hotu-hotu. Maibé ba ministériu balu ne'ebé mak ami haree katak importante atu komesa fokus para nune'e ita bele haree target ka ba indikadores ne'ebé ita hakarak atu akompaña no mós inklui mós tagging sira ne'ebé mak markadores ne'ebé ita hakarak atu akompaña. Iha prosesu Orsamentu Jerál do Estadu rasik, tinan rua ne'ebé mak ha'u hanoin ami halo, iha mós reprezentante husi defisiente sira, alin defisiente sira ne'ebé mak sira mós marka prezensa, atu nune'e bele fó liu impaktu ba iha elaborasaun orsamentu. Liuliu wainhira kuandu ita ko'alia elaborasaun orsamentu, ita ko'alia kona-ba inkluzividade. Oinsá atu bele partisipasaun ema hotu-hotu iha elaborasaun orsamentu, no sira bele benefisia husi Orsamentu Jerál do Estadu ne'e rasik. Entaun, ami toma nota ba rekomendasaun hirak ne'ebé mak oinsá Ministériu Finansas bele buka modelu ka meius ida ne'ebé mak di'ak liu, liuliu atu bele introdús indikadór sira ne'ebé mak ita bolu SMART, ne'ebé mak ita atu bele mais espesífiku, ita bele sukat, ita bele atinje, no mós relevante, no mós tuir tempu ne'ebé mak determinadu. Ha'u hanoin neineik, maibé ami tenta para atu bele iha sistema ida ne'ebé maka mais bele fasilita hotu-hotu. Ida seluk, ba 2020, tinan sira mai, parte ida ne'ebé ami halo hela ba reforma nian, oinsá iha sistema ita bele haree ba projesaun sira ne'ebé maka ba oin nian. Entaun ita haree katak despeza sira ne'ebé mak obrigatóriu husi liña ministériu, ita sei halo análize iha sistema, entaun wainhira komisaun halo diskusaun, ita mais ba programa foun sira ne'ebé mak sira atu hala'o. Entaun ida-ne'e bele fasilita liután, no mós ita bele halo diskusaun ida ne'ebé maka kle'an liu ba programa ministériu ida-idak nian. Tuir fila ne'e atu responde de'it kona-ba markadores orsamentais nian, ne'ebé mak ami hanoin, ami sei toma konsiderasaun ba asuntu ida-ne'ebá. Tuir fila fali mai, ha'u ba iha rekomendasaun, rekomendasaun iha pájina 106, primeiru, ko'alia kona, ha'u hanoin ha'u ba de'it ida ne'ebé maka parte governu nian. Iha ne'e mós ko'alia kona-ba, ha'u hanoin, Kabu Timor-Leste ka CTLP, oinsá governu bele haree fila fali dekretu-lei sira ne'ebé maka kona-ba empreza públika sira, ha'u hanoin ohin Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru hato'o ona katak loos duni kuandu ita haree ba transferénsia públika ka ita-nia Orsamentu Jerál Estadu ba empreza públika sira, tinan-tinan sei iha aumentu, maibé wainhira ita kompara ho reseitas, sira-nia reseitas seidauk bele kobre ba sira-nia despezas rasik. Entaun, seidauk ita haree hela, governu haree hela para atu halo revizaun, no mós haree ba relatóriu sira ne'ebé mak mai husi empreza públika ida-idak, inklui mós institutu públiku sira. Iha regulamentasaun Lei Enkuadramentu Orsamentál e Jestaun Finanseira Públika, iha ne'ebá mós iha artigu ne'ebé Konsellu Ministru foin aprova, iha mós artigu ne'ebé mak ezije institutu públiku sira ne'ebé maka iha papél ba rekolla reseitas, atu nune'e sira bele iha mínimu 50% despeza sira-nian bele kobre husi reseitas própria sira-nian rasik. Wainhira sira la to'o 50% tinan rua tutuir malu, entaun ita bele halo revizaun ba taka institutu públika, inklui mós empreza públika hirak-ne'e. Tuir fila fali mai, ita haree mós kona-ba, haree fila fali ba rekomendasoens ne'ebé mak mai husi distintu deputadu sira liuliu Komisaun C nian ba pájina 108, kapitalizasaun ba empreza públika, banku, institutu públiku sira, ha'u hanoin, Ministériu Finansas, ami konkorda ba rekomendasaun hirak ne'ebé maka mai husi Komisaun C, liuliu ba avaliasaun dezempeñu finanseira ba entidade governu nian hotu-hotu, liuliu ba empreza públika, no banku, no mós instituisaun públika sira. Medida sira-ne'e atu fasilita, tanba governu rekoñese katak transferénsia públika ba empreza públika, hanesan ohin ha'u hato'o tiha ona, ba banku sira reprezenta proporsaun ida ne'ebé mak boot husi Orsamentu Jerál Estadu. Maibé governu iha nia diskusaun Komisaun Revizaun Orsamentu, por ezemplu, ba EDTL, ita hatene katak ohin iha mós rekomendasaun balu iha ne'ebé kona-ba EDTL nian, oinsá governu bele haree sustentabilidade ba empreza públika ida-ne'e, atu hatete de'it katak ba EDTL iha setór privadu ne'ebé mak halo mós investimentu, setór privadu nian ne'ebé mak halo iha Laleia, halo iha Laleia, ne'ebé mak agora iha, se ita haree orsamentu, proposta de Orsamentu Jerál Estadu 2025 nian, iha 80 milhões ne'ebé mak tau iha ne'ebá, maibé iha proposta Orsamentu Jerál Estadu 2026, hasai ona husi ida-ne'ebá, tanba governu tama ona ba asina akordu, atu finaliza ba asina akordu entre investimentu ne'ebé halo husi setór privadu, no mós ho EDTL nian. No mós Ministériu Finansas asina garantia ba investimentu ne'ebé maka maka setór privadu halo, katak depois de investimentu ne'e, setór privadu halo investimentu ne'e, governu bele sosa eletrisidade husi setór privadu ne'e. Ho ida-ne'e ita haree katak bele iha poupansa transferénsia ruma ne'ebé ke ita halo ba iha EDTL. Tuir fila fali mai, ko'alia mós kona-ba indikadór SMART nian, ohin ha'u esplika tiha ona oinsá Ministériu Finansas sei haree oinsá para atu bele introdús indikadores sira ne'ebé maka ita bele asegura katak indikadores sira-ne'e bele espesífiku, no mós bele sukat, no mós bele implementa tuir tempu. Ha'u hanoin kestaun ida ne'ebé ke ita enfrenta iha situasaun ida-ne'e, dala barak mós ita haree katak wainhira ita halo alterasaun, la'ós de'it lejizlasaun, maibé inklui mós sistema, ita presiza harii mós kapasidade institusionál nian. Ho ida-ne'e ita haree katak wainhira kuandu ita atu halo introdusaun ba mudansa ruma, liuliu ba planeamentu, ami hanoin katak ami hakarak halo fazeadamente ba ministériu sira ne'ebé maka importante no mós katak la'ós ministériu sira seluk la importante, mas ministériu sira ne'ebé maka ita bele fó atensaun uluk, atu nune'e bele fasilita ba indikadores sira-nia dezempeñu nian. Entaun, iha Sentru Kapasitasaun Jestaun Finansas Públika, ami haree hela, dezenvolve hela modelu oinsá para atu bele halo e-learning ba kurríkulu sira ne'ebé dezenvolve, por ezemplu, ba planeamentu, aprovizionamentu, tezouraria, no mós ba orsamentu nian. Entaun, ida-ne'e bele mós harii kapasidade entidade sira seluk, liuliu atu fokus liu ba mudansa sira ne'ebé ita hakarak reforsa, atu garante katak implementasaun planeamentu ida ne'ebé maka rigór, no mós bele asegura katak indikadór sira-ne'e bele implementa. Tuir fila fali mai, kona-ba reforma sira, ha'u hanoin katak loos duni iha relatóriu ne'e barak liu maka ko'alia kona-ba reforma ne'ebé ezije governu atu halo reforma, ha'u hanoin ida hakarak uluk hato'o katak sin, wainhira ita ko'alia kona-ba, iha situasaun rua ne'ebé ke ita enfrenta, ida ita hakarak mantein ita-nia kresimentu ekonómiku, maibé ida fali seluk ita mós enfrenta situasaun ne'ebé maka défisite fiskál ne'ebé ke ita hasoru. Entaun, ha'u hanoin situasaun ida-ne'e ita labele kedas automatikamente hatún ita-nia orsamentu, maibé ita presiza haree problema fundamentál ne'ebé maka Estadu iha. Por ezemplu, ita hakarak hasa'e ita-nia reseitas doméstika, maibé kuandu ita-nia lei ba rai nian seidauk iha, no mós ita seidauk bele asegura katak setór privadu sira bele hetan asesu ba kréditu, buat hirak-ne'e bele sai hanesan obstákulu ida ba ita-nia dezenvolvimentu setór privadu. Entaun, kestaun hirak-ne'e presiza haree ho kuidadu, no mós governu halo hela esforsu para atu bele mantein, no mós garante katak ita, ida mak liuhusi Banku Dezenvolvimentu Nasionál nian, ida fali seluk ita tenta mós introdús, ha'u hanoin Banku Sentrál hamutuk ho mós MECAE hodi lei lubuk ida ne'ebé mak mai iha ne'e kona-ba insolvénsia nian, lei kona-ba garantia mobiliáriu, no mós kestaun sira seluk ne'ebé ami tenke hodi fila fali mai iha ne'e, mós lei hirak ne'ebé kona-ba IVA nian. Entaun, wainhira atu hodi lei hirak-ne'e, ha'u hanoin ami hakarak uluk asegura katak, em princípio, primeiru ita tenke asegura uluk sistema tau iha fatin, no mós segundu ita atu bele ezekuta prosesu hirak-ne'e, lei ne'ebé iha, no mós sistema iha fatin, ita presiza rekursus umanus ida ne'ebé iha koñesimentu apropriadu, atu nune'e lei hirak ne'ebé ita hakarak, no mós reforma hirak ne'ebé ita halo, bele atinje duni. Tuir fila fali mai, se ita haree ba reforma ne'ebé mak hala'o husi Komisaun Funsaun Públika, se ita haree Orsamentu Jerál Estadu iha ita-nia alokasaun saláriu vensimentu, iha alokasaun saláriu vensimentu, loos duni, se ita haree em jerál, sei kontinua aas, husi 2020 até agora kontinua aas, maibé komparasaun ho tinan kotuk iha redusaun 1%. Ne'e katak iha efisiénsia ne'ebé ba Komisaun Funsaun Públika hala'o hamutuk ho liña ministériu, no mós Ministériu Finansas atu haree. Se ita haree iha ida ba kona-ba reforma obrigatóriu, ne'e komesa hala'o ona. Entaun, wainhira ita introdús reforma obrigatóriu, tanba sá ita implikasaun nafatin orsamentu ita-nian aas. Tanba wainhira kontribuisaun kontribuinte nian ba rejime kontributivu la sufisiente, entaun governu tenke taka lakuna hirak-ne'e. Entaun, lei hirak-ne'e ita presiza haree mós. Ida fali seluk ba ita haree katak iha lei lubuk ida ne'ebé ba ka liuliu kontratu termu sertu sira. Entaun, ida-ne'e mós governu haree hela para atu bele hadi'a lejizlasaun sira-ne'e, ne'ebé ba ka ita ajusta ho kondisoens la'ós para atu bele atu hapara ema ida hotu, maibé oinsá atu asegura katak reforma hirak-ne'e bele fó impaktu ne'ebé ba efisiénsia em termos iha despezas públika nian. Kona-ba dívidas públika, ha'u hanoin Ministériu Finansas, wainhira ami hala'o revizaun ba empréstimu sira ne'ebé ba iha, la'ós kansela hotu kedas, oinsá Señór Exelénsia Primeiru-Ministru hato'o tiha ona katak, ba dívidas públika, ba dívidas ne'ebé ba iha, totál dívidas ne'ebé ba ka wainhira kuandu ami tama 600 e tal milhões, ne'ebé ba ka totál ho ida ne'ebé ba implementa tiha ona ne'e hamutuk 1 bilhão, maibé ita kansela ona por volta de 188 milhões, ne'ebé ita kansela, no mós balu ne'e ita halo reestruturasaun. Ne'ebé ba liuliu ba ADB, Banku Mundiál ne'ebé ita halo kanselamentu, maibé ba ADB nian ita halo reestruturasaun. Haree ba tuir nesesidade ne'ebé ba ita iha. Entaun, depois ha'u hanoin ami bele update kona-ba mós asuntu ida-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e ba mais ou menus rekomendasaun hirak ne'ebé ba mai husi Komisaun C iha relatóriu da Komisaun C nian, barak liu ba rekomendasaun ba governu atu fokus liu atensaun ba oinsá hasa'e reseitas doméstika, reforma ne'ebé ba presiza atensaun másimu, no mós oinsá atu garante katak iha sustentabilidade fiskál nian. Obrigada. Prezidente, deskulpa. Ko'alia kona-ba reseitas domésticas, problema ida ne'ebé kuandu ita atu hahú, ita sei diskute barak. Tanba temi IVA, temi buat sira-ne'e hotu, ita akompaña agora situasaun iha mundu, iha Europa ne'ebá, se ita aumenta impostus, ita haree ba impostu, ita kobra to'o ne'ebé mós, sei la ajuda ita-nia Orsamentu Jerál do Estadu. Atu temi de'it katak husi G7+, ami la'o uitoan ba rai balu, araska tebetebes, balun riku tebetebes, riku liu ita, mas iha hela konflitu nia laran. Ha'u fó de'it ezemplu Repúblika Sentrál Afrikana, ukun an iha 62, peacekeeping force ne'ebá kuaze 30 anos ona, la peace, la keep. Riku tebetebes, mina, ouru, diamante. Ami to'o ne'ebá, ami bolu atensaun ba sira dehan katak kuidadu, di'ak liu imi ko'alia ba malu, tanba rai boot tebetebes, ko'alia ba malu hodi nasahat tiha tanba buat tanba sira-ne'e aproveita imi hodi sira la fiar, ha'u dehan, peacekeeping force ne'e mak sei lori sasán, ne'e máfia boot ida. I governu atrapalladu, pobre, la iha osan, mas rai ne'e riku, Fransa, fó osan ba grupu ida, fó osan ba grupu ida ho kilat, tiru malu iha ne'ebá, governu labele bá, peacekeeping force iha de'it kapitál. To'o foin daudaun tinan hira kotuk, tinan rua ka tolu kotuk ne'ebá, iha kedas Lisboa, maka peacekeeping force husi Portugal bá, ema kaer tiha tanba lori diamante, ne'e mak foin sira fiar ha'u. Ne'ebé ita ho fundu petróleu, loos duni. Agora ita akompaña mundu, aumenta impostu, aumenta impostu para iha reseitas domésticas, ita lalika hanoin liu ba ida-ne'e. Tanba ita aumenta impostu, sé mak bá sosa, populasaun la bá sosa. Só karik ita sira ne'ebé gaba an, iha governu, iha parlamentu, iha ona ne'e mak bele bá sosa. Mas povu sei susar tebetebes. Tanba ne'e maka kona-ba reseitas domésticas, ha'u sente katak importante duni husi membrus parlamentu nian hakilar nafatin ami bá atu redús despeza, atu halo ho di'ak, duké ita hanoin dehan katak aumenta reseitas domésticas ke lae. Ita atu to'o iha ne'ebé, la hatene tanba ita-nia ekonomia seidauk. Mezmu asin mós, ekonomia la'o uitoan mós, sei problema boot. Hodi reseitas domésticas, ita sei la la'o. Ne'ebé ida-ne'e só para atu fó hanoin tanba ami la hatene buat hotu-hotu, ita hanesan fó hanoin ba malu, kona-ba ita-boot sira hanoin di'ak liu, loron seluk ko'alia mai bá, ita aumenta karik, mas atu ha'u la simu dehan katak aumenta impostus atu aumenta reseitas domésticas. Tanba sei uitoan liu tebetebes. Ne'ebé, ida-ne'e de'it, señór Prezidente, señora Prezidente, ora la hatene situasaun atu la'o bá, entrega ba señora Prezidente. Señór Primeiru-Ministru, ha'u hanoin ohin sei iha ministérius balu ke ita-boot fó kompeténsia para sira atu hatán, maibé relójiu indika 10:31, ita break tiha lai uitoan, ita fila hikas, fó tan ba governu, hotu tiha mak ita bá segunda ronda de perguntas. Pode ser, señór Primeiru-Ministru, 15 minutos, ita fila hikas. Muito obrigado. Ha'u hanoin nune'e. Halo tiha hotu perguntas, depois la mai. Hotu-hotu simu saláriu, ne'ebé iha devér hanesan. Distintus deputadus, se ita la iha dixiplina ho tempu, ha'u hapara esplikasaun do governu, ita hakat ba oin. Porque tempu é ouro ba ita iha époka do orsamentu, dala ida tan. Ne'ebé ha'u respeita tebes, ita sei bele mai ho tempu para fó tempu ba governu. Tanba durante orsamentu, edifísius governu nian sei, ministru sira sei servisu barak atu hala'o, i ita mós iha devér atu garante. Ne'ebé dala ida tan, ho respeitu, mai ita hotu loron tolu para jeneralidade, tama ho oras para ita hotu bele hala'o ita-nia servisu ho di'ak. Señór Primeiru-Ministru, dala ida tan, tempu kontinuasaun ba ita-boot sira, ita sei to'o tuku 1. Ne'ebé ha'u fó tempu ba Señór Primeiru-Ministru. Obrigadu, Señora Prezidente. Ora tuirmai ne'e, husi Ministra Edukasaun, depois Ministra Saúde, depois Ministru, ami baibain bolu Ministru Folsom, mas Ministru Agrikultura, i depois maka Obras Públikas ho Ministru Justisa, se iha tempu karik. Ne'ebé, Señora Prezidente, ei, Señora Prezidente, ha'u fó fatin ona ba Ministra Edukasaun. Halo favór. Ho estudantes, profesores no komunidade edukativa tomak, hakarak kumprimenta Sua Exelénsia Señora Prezidente do Parlamentu, ho membros de meza, Señór Primeiru-Ministru, ho membros do Governu hotu, no ilustre deputadu sira hotu. Nune'e mós ba doben estudantes no profesores sira hotu ne'ebé mak karik akompaña debate ida-ne'e. Apresia tebetebes preokupasoens membros do Parlamentu nian kona-ba alokasaun orsamentu ba Ministériu Edukasaun, maibé permite ha'u atu fó klarifikasaun uitoan kona-ba husi orsamentu ne'e programa saida mak ita halo i ita liga ho programa do governu, nonu governu konstitusionál. Ha'u hakarak hahú ho salas de aulas. Desde governu, primeiru governu to'o ohin loron, ita harii ona 14.750 salas de aulas. I iha programa nonu governu konstitusionál, ita sei konstrui tan 1550 salas de aulas. I husi 2023, 2024 até 2025, konstrui ona por volta de 517 salas de aulas, ho orsamentu 7 milhões 53 mil e 600 dólares ne'ebé aloka mai Ministériu Edukasaun iha 2026, sei konstrui tan por volta de 500 salas de aulas. Entaun, tuir planu ne'ebé mak iha, ita haree katak planu ne'e razoavel hela tanba ami mós apresia tebetebes tanba tinan ida-ne'e iha halo, prepara programa ba 2026, ita uza ona mós result based management, entaun fó informasaun di'ak mai ita. I ida-ne'e kona-ba konstrusaun salas de aulas, i kona-ba kuadru pesoál, ou ka profesores ne'ebé mak sei falta eskolas. Exelénsias, ita-boot sira akompaña katak Ministériu Edukasaun halo esforsu boot ida atu hatuur sistema de rekursus umanus iha Ministériu Edukasaun, liuliu ba profesores sira, ha'u hakarak atu reforsa liután informasaun ne'ebé ohin Sua Exelénsia Primeiru-Ministru fó hato'o tiha ona katak Ministériu Edukasaun servisu hamutuk ho Komisaun Funsaun Públika halo kuadru pesoál ida atu deskobre loloos iha ne'ebé mak ita presiza profesór iha eskola ida ne'ebé no iha dixiplina saida. Entaun, i depois ita halo sistema sira-ne'e hotu, ita-boot sira akompaña, ita halo rekrutamentu por méritu ou eletróniku, i to'o ohin loron Ministériu Edukasaun koloka ona por volta de 2177 profesores i iha tempu kurtu ne'e, novembru nia laran, sei koloka tan por volta de 500 até 700 profesores ba iha ensinu sekundáriu jerál i tékniku vokasionál. Kona-ba formasaun. Ministériu Edukasaun, sin, haree katak formasaun ne'e importante tebetebes. Entaun, liuhusi INFORDEPE, Ministériu Edukasaun halo kooperasaun ho governu portugés, liuhusi projetu Pro Portugés, i nune'e mós husi ho governu Brazíl, i mós ita mós servisu hamutuk ho Institutu Marista ho São João de Brito, hodi fó formasaun indusaun ba novos profesores, rezultadu husi bolsa de kandidatu dos profesores. I mós formasaun ida-ne'e, ita servisu ho Institutu Camões, i mós ho parseiru sira hanesan Nova Zelándia, Austrália, nune'e mós nasaun sira iha ASEAN. Tuir fali, hakarak ko'alia uitoan kona-ba kadeiras i mezas. Loos duni katak iha, ita-boot sira nota katak alokasaun iha kapitál menór tinan ida-ne'e ba de'it kadeiras i mezas tanba ita para já ita presiza duni tanba eskola sira, por ezemplu, iha 2026 ita sei konstrui 500 e tal eskolas, eskola sira-ne'e la iha, pakote ne'e mai la hamutuk ho kadeiras i mezas. Entaun, Ministériu Edukasaun hakarak lakohi tenke iha duni, sosa duni kadeiras i mezas para atu koloka ba eskola sira-ne'e. I dala ruma mós konstrusaun sira husi parseiru sira, sira só halo de'it edifísiu, la tau kadeiras i mezas, entaun Ministériu Edukasaun responsabiliza para atu kompleta ekipamentus ba eskola sira-ne'e. Tuir fali kona-ba, ha'u liga uitoan ba iha uzu de teknolojia. Loos duni, para já ita tama era de teknolojia, tanba nune'e maka kurríkulu Ministériu Edukasaun mós ita adota kurríkulu sékulu 21 atu garante katak prinsípiu de sékulu 21, komunikasaun, kooperasaun, sira-ne'e bele iha. Entaun, iha Ministériu Edukasaun, ita uza ona teknolojia hanesan Google Classroom, Google Docs no Google Forms, Gemini AI, Padlet, Quizlet no mós Kahoot i blended learning iha formasaun dos profesores. Tanba ne'e, ne'e mak ita-boot sira nota katak wainhira ita uza teknolojia modernu ona, hodi moderniza formasaun ho mós prosesu de aprendizajen. Entaun, ita bele diminui uitoan kustu iha ita-nia bens servisus tanba iha formasaun la presiza ona formadór sira tenke atu bá de'it to'o eskola, maibé iha matéria balu ke sira bele halo liuhusi formasaun, liuhusi uzu teknolojia, i depois ita redús, sira bele halo face to face ho tempu ne'ebé mak badak. Entaun, ha'u hanoin katak preokupasaun sira-ne'e atu garante duni katak ita bele lori duni edukasaun ida ho kualidade mai iha ita-nia rain. Esforsu sira-ne'e hotu Ministériu Edukasaun halo beibeik, neineik maibé beibeik. I kona-ba eletrisidade eskola, ha'u hanoin orsida señór Ministru Obras Públikas sei esplika. I ha'u hanoin kona-ba língua materna, ohin Sua Exelénsia esplika tiha ona, ha'u karik reforsa uitoan liután katak língua materna ne'e la'ós la'ós finál de ensino-aprendizajen, husi destinu finál de ensino-aprendizajen, maibé hanesan ponte ida para atu reforsa, atu introdús konseitu kompleksu ba dezenvolve literasia inisiál, atu bele uza, halo transferénsia ida husi sira-nia koñesimentu iha kompeténsia ne'e ba sira-nia prosesu aprendizajen língua ofisiál rua, Tetun no Portugés, liuliu ba ita-nia oan sira ne'ebé mak hela áreas remotas, ne'ebé mak sira seidauk iha asesu, ou ka sira seidauk hatene língua ofisiál Tetun i Portugés, maibé no seu tudu atu hatete dehan katak prezensa língua materna ne'e para atu ajuda prosesu de aprendizajen ba língua ofisiál. Ha'u hanoin husi Ministériu Edukasaun mak ne'e de'it, obrigada. Ministériu Saúde. Obrigada wa'in, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ha'u-nia respeitu ba Prezidente Parlamentu Nasionál, no mós ba iha Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, kompozisaun da meza, distintu deputadu sira, no mós rona-na'in sira i média tomak. Iha ne'e ha'u anota iha preokupasaun ne'ebé maka levanta husi distintu deputadu sira. Em primeiro lugar, sobre stunting. Ita ko'alia sobre stunting, ita foka liu ba iha cross-cutting issue. Signifika isu ne'e transversál. Entaun, ita ko'alia kona-ba nutrisaun, ita haree mós iha malnutrisaun iha tipu rua. Malnutrisaun ba kresimentu primeiru, iha mós ba iha malnutrisaun obezidade. Ba iha stunting ne'e rasik, iha númeru ne'ebé maka ita presiza atu haree, liuliu ba iha númerus atendimentu ba iha moras stunting ne'e. Ita hatene katak ita hala'o ba iha stunting. Distribuisaun albendazol, ne'e mós halo kontribuisaun ba malnutrisaun. Ita ho númeru ne'ebé ita atende ba iha distribuisaun albendazol, ho 6 até 59 meses, ita atende 777 labarik, ou ita dehan katak 36%. Ba iha distribuisaun, ida-ne'e vitamina A, ba iha distribuisaun albendazol, ita ho labarik 12 até 59 meses, hamutuk 124.502 labarik. Ita atende kuaze 96%. Ba iha distribuisaun mikronutriente, nu'udar suplementu ai-han ba labarik sira ho idade 6 até 23 meses, ita atende hamutuk 21,543 labarik, hamutuk 34%. Ita atu ko'alia kona-ba iha ne'e mós ha'u anota katak husi horisehik, distintu deputadu sira levanta sobre moras TB, no mós moras lepra. Dezde inísiu governasaun ba iha nonu governu konstitusionál ne'ebé lideradu husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, aye mós ba iha parte área saúde nian, oinsá ita atu bele hametin ba iha programa de saúde nian. Liuliu oinsá ita atu lori atendimentu ba komunitáriu sira, ita hamosu mós pakote, ita hamosu pakote integradu de saúde. No mós ita ko'alia kona-ba oinsá ita mós iha risku, la'ós de'it iha Timor-Leste, maibé iha mundu tomak, agora daudaun ita mós iha risku ba iha doensa de metabólik. Ne'e maka ho nonu governu ita, husi nonu governu liuliu iha 2025, ita-nia tarjetu katak 50 mil populações ita halo screening ba iha moras ida-ne'e rasik. Ita hatene katak ho programa ida-ne'e, ita halo ona screening ou atendimentu ba iha territóriu nasionál hamutuk 4,5 ba iha populasaun territóriu nasionál laran tomak, ba iha veteranu sira 10.712, no mós ba iha ema ho defisiénsia 3.941, inan isin-rua 16.451. Ba iha moras lepra nian, sin, iha 2012, ita halo ona sertifikasaun eliminasaun ba moras lepra. Maibé, infelizmente, katak iha depois de anos, até à data, ita deteta fila fali katak ita iha fila fali mais do que 1000 e tal kazu ba iha moras lepra nian. I andamentu sei hala'o, ita mós iha kompromisu katak atu halo planu zebra leprosi até husi 2025 to'o 2030 nian. Ba fila fali iha dívidas. Sin, kuandu nonu governu hahú inísiu, nonu governu nian, iha dívidas ne'ebé maka husik hela husi governu anteriór sira. Iha mós, tanbasá mak dívidas ne'e ita selu neineik, ita selu ho kuidadu, tanba ami deteta katak iha ema iu balu, ke ha'u labele mensiona iha nia ospitál ne'ebé, iha katak ami deteta katak iha kláuzula balu, hatete iha ne'ebá 5% jurus. Ita la hatene sé mak simu, i osan ne'ebá ne'ebé ita la hatene. Hodi nune'e maka ho resibu pasiente sira ne'ebé mak mai, ami haree ho kuidadu, ami analiza, depois ami halo pagamentu. I em total, mais ou menos, sei to'o 38 dólares, 1000 dólares amerikanu, ne'e osan barak tebetebes. Entaun, ami sei selu ho enfaseadamente. Ba fila fali iha ai-moruk la iha. Ha'u hanoin, ita ko'alia kona-ba ai-moruk la iha, ou balu ka distintu deputadu sira normalmente dehan kolapsu, hanoin ida-ne'e la loos. Se kolapsu, entaun profisionál saúde sira para hotu ona, la iha atendimentu. Entaun saida mak ne'e, kuandu ami hahú nonu governu, kuandu ami hahú nonu governu, ita sunu ai-moruk ba stock out, mais do que 200 mil dólares amerikanu. Ba fila fali stock out, armazén ne'e rasik. I nonu governu enfrenta stock out, 38% stock out ai-moruk. I ne'e mós ohin, ha'u hanoin deputadu sira levanta dehan profisionál de saúde, oinsá atu bele halo rekrutamentu, sin, tanba ita fó parabéns ba profisionál de saúde sira hotu, tanba mezmu ho profisionál saúde númeru ki'ik, 5000 e tal, funsionáriu públiku, ho kontratadus, ho programátiku, maibé sira konsege, ita hotu konsege lori nasaun Timor-Leste ba livre sertifikasaun malária. Mak ita fó parabéns, mezmu nu'udar, maibé ita atinje ba iha livre malária ne'e rasik. Ba iha pagamentu estraordináriu, ho mós pagamentu sira seluk, ita-boot sira hatene katak tinan naruk nia laran, profisionál de saúde hanesan servisu misaun ida, ne'ebé maka sira seidauk iha oportunidade atu hasa'e ba iha ou ita fó valorizasaun ba iha sira-nia servisu rasik. So, ho sira-nia servisu rasik. Ho nune'e maka, ho nonu governu ne'e halo ona servisu hamutuk ho Funsaun Públika, ita halo integrasaun, atu nune'e profisionál saúde sira bele simu ou hasa'e, fó valorizasaun ba iha profisionál saúde sira hotu. Sua Exelénsia, ha'u hanoin parte Ministériu Saúde ne'e mak ne'e. Obrigada wa'in. Señora Prezidente, agora Ministro da Agricultura. Aplika sistema mekanizasaun. Asaun ba setór ida-ne'e. Atu aplika maka ita buat ida importante mós maka infraestrutura bázika iha setór agrikultura. Maka irrigasaun no dezenvolvimentu barrajen ka dam. Ita hotu hatene, ita hotu bá iha terrenu, ita haree katak ita-nia problema boot iha setór agrikultura mak bee. Iha tempu udan bee barak, iha tempu bailoron bee la iha, iha mota sira-ne'e hotu. Maioria mota ne'e barak mak la iha bee. ita haree katak natar ka rai ne'ebé potensiál ba dezenvolvimentu agrikultura iha fali leten, mas mota kle'an liu, i mota ne'e nakonu ho sedimentasaun. Ne'e mak buat ne'ebé ita haree. Entaun, primeira coisa que ita halo maka halo irrigasaun. Sistema irrigasaun ne'ebé ke ita halo agora, ita blokeia mota ne'e atu hasa'e nivel bee atu bele fornese ba natar sira-ne'e. Nune'e maka ita komesa kedas iha governu sira uluk, ita konstrui ona irrigasaun. Ida ne'ebé funsiona la'o hela ne'e irrigasaun walu. Mas iha walu ne'e mós, iha ida hanesan Laklo, Laklo ne'e uluk hetan apoiu husi Japaun, ne'e aat fila fali, nia intake ka bokadura ne'e mota estraga. Agora daudaun ita halo muru protesaun, atu proteje akidak ka sipon ne'ebé iha mota ida bolu mota somasi, hodi nune'e bele kanaliza nafatin bee ba iha natar. Ne'e projetu protesaun, muru protesaun ne'e la'o daudaun. Mas seluk maka temi hanesan katak Maliana 1 agora funsiona. Iha problema uitoan nia akidak ne'e, mas iha programa tinan oin ne'e ami tau ona atu hadi'a ninia akidak ka talan ne'e. Iha mós irrigasaun Bebui. Iha irrigasaun Raibere, Oebaba, Larisula, Dardau, Tono. Ne'e irrigasaun sira-ne'e funsiona di'ak. Agora ita halo hela jestaun hodi bele fornese bee ba natar sira-ne'e. Iha irrigasaun lima mak agora daudaun ongoing. Ida Galata ho Laiwai. Galata ho Laiwai ita bele dehan komesa iha 2022. Bainhira governu ne'e tama, projetu rua ne'e ida-idak foin atinje 10%. Iha Galata la iha problema, bobu apoiu tomak halo servisu, maibé iha, deskulpa, iha Laiwai la iha problema, maibé iha Galata, iha Venlal ne'e iha problema. Problema sosiál. Molok governu, nonu governu tama, iha enkontrus dala 10 ho komunidade iha ne'ebá, ho maluk sira iha CPD RDTL, sira la hetan solusaun. Iha dia 1 de agosto 2023, atan ha'u bá ho administradór munisípiu, ami bá ko'alia ho sira, i depois hetan solusaun. Komesa iha dia 1 de agosto 2023, maka book konstrusaun ne'e. Ne'e irrigasaun Galata. I agora irrigasaun rua ne'e konklui hotu ona, 100%. Ne'e duni ita sei haree tempu atu bele inaugura irrigasaun rua ne'e, karik iha fulan hirak mai. Ida ne'ebé la'o daudaun, ka konstrui daudaun ne'e Maliana 2. Maliana 2 agora iha ona 25%. Irrigasaun Modobuti ka Watuá iha Baucau, ne'e mós la'o hela. Irrigasaun Irabere mós kompañia prepara atu halo konstrusaun. Iha fali irrigasaun sei neen tan ne'ebé maka sei iha hela prosesu laran, ida mak Maucola, Maucola asina ona, Maucola iha Covalima, ita hatene Maucola ne'e sei kobre área ne'ebé boot, kobre área Maucola no mós Kuloan, ne'ebé sei kobre área 3500 hectares resin. Ne'e mós kontratu asina ona, kompañia prepara atu halo. Iha irrigasaun Sahen, ne'e entre mota ida husi postu, mota Sahen ne'e entre Fatuberliu ho Natarbora, ne'e sei kobre 700 hectares. I iha irrigasaun Karaulun. Karaulun uluk halo tiha reabilitasaun, maibé ita hotu hatene katak mota boot estraga tiha, ne'e mak agora rai kuaze 1000 hectares iha ne'ebá la funsiona, ne'e mak agora iha hela prosesu tenderizasaun. No mós iha irrigasaun Fatumetan ka Bemasi. Ita haree kuandu ita bá iha área ne'ebá iha Ponte Vemasi, ne'e agora daudaun iha Ponte Vemasi nia leten ne'e agora daudaun kompañia halo hela servisu konstrusaun iha ne'ebá. I depois, ida-ne'e mak irrigasaun. Ikusliu ida halo protesaun ba kanál, deskulpa, ida tan maka irrigasaun Lakulo. Hanesan ohin ha'u temi ona katak irrigasaun ida Lakulo ida ne'ebé ke ita halo iha kraik ne'e, ne'e estraga tiha, entaun ita halo fali ida ke boot liu i halo kedas iha, ke ita-boot sira bá iha Lakulo, postu Lakulo, halo iha postu Lakulo nia oin, ne'e maka ita sei konstrui, ida-ne'e iha leten diresaun. Ne'e sei kobre área husi kedas leten, husi kedas postu Lakulo nian, tun mai to'o iha Manatuto nian. Ne'e irrigasaun, ne'e ita halo oinsá mak atu bele eleva bee hodi bele fornese ba natar sira. Ida fali maka ita presiza haree ba iha longu prazu. Ne'e maka ita presiza iha dam ka barrajen. Iha 2015 ita halo estudu, bolu dehan preliminary study, ba mota 15 iha Timor laran tomak. Iha mota 15 ne'e, husi estudu ne'e define iha mota tolu de'it mak bele iha fizibilidade atu bele konstrui dam. Mota ida mak Lakulo ne'e, ohin ha'u temi katak irrigasaun, iha fali nia leten fali, entre Lakulo ho Aileu nia klaran. Ne'e ida. Ida fali iha mota Sui, ne'e iha Same. Kuandu ita bá iha Same, iha parte Holarua, liman karuk, ne'e iha parte ida-ne'e maka iha fizibilidade atu bele konstrui dam. Ida fali maka mota Belulik, ne'e bá iha Ainaro nian. Agora daudaun halo hela feasibility study, la'o hela, iha prosesu tenderizasaun ba fatin rua, iha mota Sui ho mota Belulik ne'e. Ida fali Lakulo, ita ko'alia ona ho Xina, iha ministru Water Resource, ami ko'alia, sira haruka ona tékniku mai, haree ona, halo ona daudaun estudu, ne'ebé ita haree karik aban-bainrua sira sei ajuda, mas ida-ne'e maka ita halo atu bele fornese bee ba ita-nia natar, no mós dam ne'e ita hatene katak ne'e multifunsaun. La'ós de'it atu ba irrigasaun, ba natar, ba agrikultura, maibé mós ba iha peska, akuakultura, no mós ba iha turizmu. Ne'ebé infraestrutura bázika ne'e importante ba dezenvolvimentu setór agrikultura. Ne'ebé ida-ne'e maka hanesan infraestrutura bázika ne'ebé ke ita halo. I parte seluk husi modernizasaun ba iha setór agrikultura maka ita presiza apoiu nafatin ita-nia agrikultór sira ho mákinas modernu sira. Uluk, governu uluk liu, ita komesa ho fornesimentu hein tratór, tratór boot, tratór ki'ik. Maibé ita agora, governu ida-ne'e ita komesa ona tama iha fornesimentu mákinas sira ne'ebé ke bele ajuda hodi redús sira-nia todan. Tanba ita hotu hatene katak servisu iha setór ida-ne'e todan, tanba ita tenke tama iha loro laran, tenke tama iha dahuk laran. Entaun, ne'e mak ita agora komesa fó mákinas kuda hare, rice transplanter, ne'e ida husi projetus bolu dehan SAPIP, ne'ebé hetan apoiu husi Banku Mundiál. Ita fó ona iha munisípiu hitu, mas ita mós tau osan iha orsamentu Estadu, sei fahe mós ba iha munisípiu sira seluk. Ne'e ba kuda hare, no mós ba ko'a hare. Tanba ita hatene katak iha parte sira-ne'e mak halo ita-nia agrikultór sira todan, i baruk atu bá halo servisu, tanba servisu iha setór agrikultura ne'e todan duni. Ne'ebé ita buka atu oinsá mak atu fasilita ita-nia agrikultór sira, tanba se ita haree agora ema ladún barak mak tama iha setór agrikultura, tanba ne'e maka ita tenke fasilita. Governu nia papél mak fasilita oinsá mak redús todan sira ne'ebé ke ita-nia agrikultór sira hasoru. Ne'ebé ida modernizasaun ida mak ida-ne'e, ita aplika mákina sira ne'ebé modernu, i mós ita nafatin apoiu ita-nia agrikultór sira ho fini ne'ebé alta produtividade. Ne'e mak ida servisu ne'ebé iha agrikultura maka ida-ne'e ita nafatin hala'o ida-ne'e. I depois Iha mós temi kona-ba dehan kafé. Loos duni, ita hotu hatene katak kafé ne'e úniku produtu ida ne'ebé ke ita bele esporta ba iha rai-liur. Produsaun agora, dadus produsaun ne'ebé ita iha, ne'e iha 10.000 toneladas de'it, ki'ik, tanba nia produtividade ne'e 250 kilogramas por hectares de'it. Mas hakarak atu informa iha ne'e katak ita komesa halo programa reabilitasaun ba kafé sira-ne'e. Ita hatene mós katak kafé ne'e ita divide ba parte rua. Na'in ba kafé ne'e iha rua, ida mak komunidade, no ida seluk maka kafé sosiedade ka kafé Estadu nian. Kafé ne'e em total iha 59.000 hectares, ne'ebé agora daudaun ne'e iha kafé. Mas problema mak kafé ne'e nia idade ne'e mais de 60 anos ona. Tanba ne'e mak ita hala'o programa ida reabilitasaun kafé ne'e. Ita, além de ita iha uza orsamentu Estadu nian, i mós ita hetan apoiu husi ADB, ho programa ida bolu CALIP, ne'e mak agora la'o daudaun ho modelu ida ne'ebé ke ita bele espande tan iha munisípiu seluk, iha fatin seluk, tan modelu ne'e di'ak, modelu ne'e mak ita bolu dehan orgániku ne'e. Tanba kombinasaun entre ai-mahon ka ai-hun boot, kafé iha klaran no iha kraik ne'e ita bele kuda ai-horis sira ne'ebé ke bele kolleita tinan-tinan. Hanesan fehuk, talas, ai-farina, ne'e mak ita bolu dehan sistema agroforestry. Ida-ne'e mak ita dehan katak ita-nia kafé ne'e orgániku ne'e. Ne'e mak ami sei servisu hamutuk ho lideransa Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Ekonómiku nian, ne'ebé ke durante ne'e ami hasoru malu ho fulan-fulan, ami sei haree oinsá mak atu bele sertifika ita-nia produtus liuliu ba kafé atu nune'e bele hetan folin di'ak iha merkadu. Kona-ba pekuária, ita hatene katak ita iha problema duni, ita halo importasaun barak, maibé ita presiza, ha'u presiza informa iha ne'e katak ita iha programa ba distribuisaun ba animál, ita sosa daudaun karau-baku kabalu, fó ba ita-nia grupu agrikultór sira. I mós ita dezenvolve pastajen, tanba pastajen ne'e problema ida, ita iha problema ai-hun ida, ai ida bolu naran Chromolaena, iha lian seluk karik, iha ita-nia lian rasik ne'e saida, mas naran Chromolaena. Du'ut funan mutin. Ai-hun ida-ne'e kuandu moris iha fatin ruma, ne'e iha nia okos ne'e la iha du'ut. Du'ut ne'ebé animál han ne'e la iha. Ne'e maka ami mós iha programa ida halo pastajen komunál. I mós iha programa, tanba ita mós hatene dehan iha problema kona-ba malnutrisaun, susubeen ne'e importante. No mós ita hatene katak ita-nia karau-metan sira-ne'e iha tempu uluk ne'e bele la'ós de'it ita uza ba halai natar, maibé nia mós bele prodús susubeen. Tanba ne'e mak komesa iha 2024, ita komesa ona programa ida-ne'e, Karau Timor Susubeen. Halo estabelese iha fatin lima, iha Maliana, iha Natarbora, iha Dotik Same, iha Viqueque, Ratahu, no mós iha Lospalos. Ne'e ita atu hatudu ezemplu, oinsá maka prodús susubeen husi karau Timor. Ami mós bá ona ko'alia ho Sentru Dezenvolvimentu Carabao iha Filipina, ami ko'alia ona oinsá mak depois ita tama ASEAN, ita bele iha memorandum ka memorandum of understanding ida, para depois sira bele ajuda ita iha asisténsia téknika, oinsá mak bele prodús susubeen, i mós ita-nia karau-metan ne'e loloos bá de'it atu halo servisu. Mas karau-metan ida ne'ebé bele prodús susubeen ne'e iha fali modelu seluk ne'ebé iha Filipina mós iha, ne'ebé ami sei haree oinsá mak atu bele hala'o programa ida-ne'e di'ak. Iha programa seluk maka kona-ba vasinasaun animál. Ida-ne'e mós la'o, i mós ita hatene, ita moras ida mai husi asu, rabies, mós programa vasinasaun ne'e la'o nafatin, iha 70.000 resin asu, busa, lekirauk mak ita vasina ona, ita hetan apoiu ai-moruk vasina ne'e husi Austrália, 200 mil doze, i agora ita aplika ona, ka uza ona 70 mil resin ba animál sira ne'ebé ke bele hada'et moras ida-ne'e. Iha parte peska nian mós, iha parte peska nian mak sai preokupasaun barak loos, tanba ita seidauk esplora ita-nia tasi, mas atu informa iha ne'e katak buat ne'ebé ita halo daudaun mak ita presiza fasilita, kapasita no apoiu nafatin ita-nia peskadór ki'ik sira-ne'e atu bele kaer ikan. Ne'ebé iha tinan 2023, ita fó ona ró hamutuk, ró ho mákina hamutuk 110 unidades. 2024 ita iha 150 unidades. Aleinde ida-ne'e, iha mós setór privadu ki'ik timoroan ne'ebé husu lisensa mai ita atu fó lisensa para sira mós bele kaer ikan. Ho kapasidade kaer ikan ne'e boot liu duké ró sira ne'ebé ita fó ba ita-nia peskadór sira. Iha 5 gross ton, ne'e iha ona kompañia besik 10 hanesan ne'e, mak iha inisiativa iha hakarak atu kaer ikan. Ba ró boot ka ba indústria, ba tasi kle'an nian ita seidauk fó, ita seidauk fó tanba ita aprende husi esperiénsia ne'ebé ita iha, iha tempu uluk, iha tempu uluk, governu uluk, iha tempu ministru Stanislau, ha'u hanesan vise-ministru, iha ne'ebá, ami fó lisensa ba ró ida, Hong Long, fó lisensa, depois nia bá kaer mós ikan ne'ebé ke proibidu. Ne'e karik tanba ita seidauk preparadu atu kontrola. Tanba ida ita seidauk iha infraestrutura bázika, ita seidauk iha portu peska. I mós ita seidauk iha rekursu umanu ne'ebé ke prontu, iha koñesimentu tékniku para atu bele akompaña iha ró laran. Iha duni ema balu, momentu ministru fó lisensa, ne'e iha duni ema balu, timoroan balu ne'ebé ke apoiu ba iha ró, maibé la to'o fulan sira la konsege ka labele hela iha ró laran tempu naruk. Tanba ida-ne'e duni mak karik fó oportunidade ba kompañia naran kaer de'it. Bainhira kail kona ikan saida de'it, sira hatama, mas ikus mai iha organizasaun internasionál ida mak deteta, haree katak sira kaer ona ikan ne'ebé proibidu. Tanba ne'e maka hapara. Nune'e maka agora ita tenke haree didi'ak, tanba ita hatene katak rikusoin tasi nian ne'e boot, importante ba ita-nia nasaun, nune'e ita tenke haree didi'ak, bainhira ita halo desizaun ida atu dehan fó lisensa ka lae. Ne'e ba iha área peska. Maibé, ba área akikultura, ne'e la'o nafatin, ita hetan apoiu husi Nova Zelándia, ne'ebé fó fundus ba ajénsia ida bolu naran WorldFish, ne'e mós agora la'o hela, servisu hamutuk ho Ministériu Agrikultura, Sekretaria Estadu Peska, Diresaun Jerál Peska, la'o hela, ne'e mak agora estabelese ona viveirus ikan iha fatin barak, iha Klakuk, iha mós iha Hera, iha bolu ema Iran ida ne'ebé ke aluga dioseze nia rai iha Hera ne'e, mós hetan apoiu husi WorldFish ne'e, ne'e iha kombinasaun entre setór privadu ho WorldFish ka Ministériu Agrikultura. Hanesan ezemplu ida iha Hera ne'e, iha konstrui uma ida no kolam ikan, no prodús ikan-oan, nia kustu ne'e hamutuk 36 mil, sira fahe rua, 18 mil kompañia nian, 18 mil husi WorldFish, ne'ebé ida-ne'e mós buka atu oinsá reforsa ita-nia setór privadu sira ne'ebé hakarak atu envolve iha dezenvolvimentu peska nian. Iha área floresta, iha floresta nia programa liuliu ba buat rua. Ida, oinsá mak ita bele halo programa reflorestasaun, no mós oinsá mak bele proteje ita-nia rekursus florestais ne'ebé ke ita iha. Programa reflorestaun, ita iha viveirus hodi prodús ai-oan, ita iha viveirus iha tinan balu liubá, molok governu ne'e tama, viveirus ida bolu dehan viveirus sentrál iha Maubara ne'e, uluk konstrui iha kuatru governu nia tempu. Depois de ida-ne'e, abandona de'it, la funsiona. Mas iha tempu governu ida-ne'e mak ita hadi'a fali, halo fali muru, depois hadi'a fali ne'e agora komesa funsiona ho di'ak, ne'e mak fornese ai-oan. Horisehik balu karik temi dehan katak ita komesa kuda ona ai iha Dili laran, ida-ne'e ita iha koordenasaun Ministru Obras Públikas, ne'e duni estrada, Ministériu Obras Públikas mak halo, maibé ai-oan balu ne'ebé ke kuda iha ne'ebá, ne'e mós mai husi viveirus ne'ebá. Iha mós servisu hamutuk ho organizasaun bolu naran AFOCO, ita halo daudaun servisu ruma reflorestasaun ne'e iha Manatuto, balak, mós ita hatudu daudaun oinsá mak ita proteje ita-nia rai. I mós ikus liu maka iha parte floresta nian ita halo iha Jaco. Buat ki'ik maibé karik nia importánsia ne'e boot. Tanba ita halo programa ida desalinizasaun, muda tasi-been ba bee moos. Iha Illa Jaco ne'e ita hatene dehan ita iha biodiversidade barak, liuliu bibi-rusa. Bibi-rusa iha tempu barak la iha bee, no mós la iha ai-han. Ne'e maka iha tinan ida-ne'e ita konsege halo projetu ida-ne'e, maski ki'ik, mas ita haree katak karik iha ninia benefísiu ba ita-nia animál sira, no mós ema sira ne'ebé ke sei vizita ba iha Jaco mós bele hemu bee ida-ne'e. Ne'e ba iha área floresta nian. I fila fali uitoan ba iha agrikultura ne'e, dadus produsaun haree iha tinan ida-ne'e 158 mil toneladas. Ke ita kuandu konverte ba iha foos, iha 94 mil toneladas. Ami koordena iha lideransa Vise-Primeiru-Ministru nian, ne'ebé tutela mós ba CLN, programa ida kuda, povu kuda, governu sosa, ne'e agora daudaun ita la'o hela, ne'e CLN halo kompra hela ba produtus lokál, liuliu ba iha hare. Ne'e agora programa ida-ne'e la'o. Mas ita mós haree katak ita-nia agrikultór sira, produtór sira-ne'e la barak maka hakarak atu fa'an ba iha CLN, mas sira mós organiza sira-nia an rasik, sira dula sira-nia hare, depois maka sira fa'an mós iha loja balu. Ami iha lista, mas ha'u la lori agora. Mas karik ida mak ha'u temi karik iha Baucau, iha Baucau loja ida bolu naran loja Mateus. Ne'e xefe suku ida iha Seixal maka organiza nia povu, koordena hodi fa'an mai iha ne'ebá. Mas iha tan loja iha ne'e, loja agrikultura, loja seluk mós agora daudaun komesa fa'an ona foos iha sira-nia loja. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele hato'o, mas ikus liu atu hasoru dezafiu sira-ne'e, tanba ita tama iha Organizasaun Mundiál ASEAN, no mós ba iha OMK, buat ne'ebé ita hakarak promove maka promove dezenvolvimentu agrikultura orgániku. Tanba ita labele kompete ho sira ho kuantidade, ita tenke kompete ho sira ho kualidade. Ne'ebé neineik, mas ita presiza mós ema hotu nia envolvimentu, partisipasaun, liuliu setór privadu. Iha setór privadu, ami ko'alia ona ho CCITL, atu haree, koordena mós ho Ministru Justisa ona, atu haree ona oinsá mak bele atribui rai Estadu nian balu, inklui rai iha Oebaba. Iha Oebaba ne'e irrigasaun ne'e kobre 2.263 hectares, mas iha rai barak maka sei abandona, seidauk funsiona, ne'e duni husi CCI sira interese atu investe iha ne'ebá. Ne'ebé ami koordena malu ho Ministru Justisa atu haree oinsá mak bele atribui rai ne'e ba iha ita-nia setór privadu lokál. Iha mós ikus liu atu liga ba iha rekomendasaun husi Komisaun D iha ne'e, iha pájina 120, iha pontu, iha númeru 3, númeru 4, númeru 5, 6, iha ne'e ligasaun ho oinsá iha koordenasaun ho Ministériu Agrikultura, Ministériu Dezenvolvimentu Rurál, no mós ministériu sira seluk tan. Iha ne'e temi mós kona-ba Banku Sentrál, Banku Nasionál Dezenvolvimentu ne'ebé Primeiru-Ministru temi ona katak sei fasilita ba ita-nia agrikultór sira. Ne'e atu dehan katak ita iha koordenasaun ne'ebé di'ak, metin, ho iha setór ekonomia, ne'e ami ho lideransa Vise-Primeiru-Ministru nian, ami sempre hasoru malu iha fulu-fulan hodi haree, inklui mós Banku Sentrál, Governadór Banku Sentrál mós partisipa iha enkontru sira-ne'e, atu haree oinsá mak bele servisu hamutuk, liuliu atu fasilita kréditu, kréditu saudavel, no mós kréditu ida sei husi Banku Nasionál Dezenvolvimentu ne'e. Tanba ne'e mak ita-boot sira kuandu akompaña haree orsamentu iha Ministériu Agrikultura nian ne'e, i la iha tan ona orsamentu transferénsia públika. Iha 2025 mós ami iha orsamentu ne'e, mas orsida ita-boot sira bele haree dehan katak ezekusaun ba orsamentu transferénsia públika Ministériu Agrikultura nian ne'e la ezekuta. La ezekuta tanba lei ezije atu dehan presiza halo dekretu-lei ida. Maibé tanba governu haree katak ita labele fó beibeik subsídiu hanesan ne'e, mas ita tenke hanorin ona ita-nia agrikultór sira, orienta ona ba iha kréditu ne'e. Tanba ne'e maka orsamentu iha 2025 no 26 ne'e, liuliu ba 26 ne'e, Ministériu Agrikultura la hetan alokasaun ba iha transferénsia públika ne'e. Mas dekretu-lei ne'ebé ke ami prepara, ne'e sei bele ajuda hodi fasilita fó kréditu ne'e. Tanba Ministériu Agrikultura mós sei envolve iha ekipa avaliasaun ba benefisiáriu sira ne'ebé sei bele hetan kréditu ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o, señór Primeiru-Ministru karik bele aumenta, mas Agora. Oh, obrigadu. Obrigado, senhora Presidente. Agora, Ministro das Obras Públicas. Obrigadu, señór Primeiru-Ministru. Ha'u-nia respeitu ba Prezidente Parlamentu Nasionál, respeitu ba Primeiru-Ministru, distintu deputadu, deputada sira hotu, média no povu rona-na'in sira hotu. Ha'u hanoin ne'e tanba jeneralidade, ha'u la mai detalle. Depois mai ita sei diskute barak liu iha espesialidade, mas ha'u aproveita oportunidade ne'e para atu responde, fó informasaun uitoan kona-ba planu governu nian, iha parte infraestruturas ba tinan lima ne'e nian. Hanesan ita hotu hatene katak setores infraestrutura báziku liu maka iha infraestruturas, estradas, ahi no bee, sai hanesan setores importante ida para hodi dudu ka hodi dezenvolve setores sira seluk. Ohin deputadu sira mós temi kona-ba governu ninia atensaun ba iha setores agrikultura, turizmu, edukasaun, saúde. Setores sira-ne'e hotu sai hanesan mós kestaun ida, fatores ida, kritéria ida importante para iha Ministériu Obras Públikas hodi indika ninia prioridades ba tinan lima ne'e nian. Tanba ne'e mak iha tinan lima ne'e, iha parte Obras Públikas, haree kona liuliu ba parte estradas nian. Fó atensaun liu ba iha áreas estrada nasionál, estrada munisipais, estrada urbanas, rurál no pontes. Iha tinan lima nia laran, ami tau ona prioridades ba iha totál hamutuk iha estrada nasionál nian. Atu atinje tinan lima ne'e, maka 424,84 kilómetros iha Timor laran tomak. Ne'ebé la'o ona iha prosesu nia laran iha 250,45 kilómetros. Iha hela prosesu de aprovizionamentu ninian, 174,40 kilómetros, ne'e iha área estrada nasionál nian. Estrada munisipál nian, 311,18 kilómetros, ne'ebé prosesu la'o hotu ona iha prosesu nia laran, 155,87 kilómetros. 155,31 mak sei iha prosesu aprovizionamentu nia laran. Iha estrada urbana ninian, 237,18 kilómetros, planu ba tinan lima nian, 143,16 kilómetros mak prosesu la'o hotu ona, iha terrenu la'o ona, 94,2 mak iha prosesu de aprovizionamentu. Estrada rurais nian, ita fokus liu ba estrada rurais, tanba ne'e mak ohin temi kona-ba atu fasilita fó prioridade ba setores agrikultores, ba turizmu. Entaun, ho ba área sira ne'ebé fó de fasilita edukasaun, saúde, iha área rurais nian. Entaun, tinan ne'e ita target ba iha 1.114,47 kilómetros. 639,91 kilómetros maka la'o ona, 464,59 mak iha prosesu aprovizionamentu nia laran. Entaun, iha prosesu sira-ne'e hotu mak ohin temi mós kona-ba iha parte edukasaun, balu seidauk hetan ahi, balu seidauk iha asesu eletrisidade, buat sira-ne'e hotu sai hanesan kestaun ida, tetu ida para ami fó prioridade ba iha kestaun sira-ne'e hotu, inklui mós iha setores turizmu nian. Iha área estradas nasionál, estrada munisipál, estrada urbana, ita asina ona kontratu hamutuk 99 pakotes, ne'ebé asina ona kontratu, i restu ne'e sei hela prosesu de aprovizionamentu. Iha área rurais ninian, ne'ebé mak la'o ona iha 239 pakotes, ne'ebé maka la'o ona, i restu ne'e sei iha hela prosesu aprovizionamentu ninia laran. Ohin temi mós kona-ba iha eletrisidade ninian, iha tinan rua ho balu nia laran, konklui ona iha nivel de suku ninian ne'e, hamutuk ho 65 sukus, ho 132 ka 33 aldeias ne'ebé konklui ona, finaliza ona iha tinan ida ninia laran, hein de'it atu ba inaugura ka halo serimónia. Sei iha tan ba tinan oin ita aloka ona orsamentu ba hamutuk 183 aldeias, ho ita sei akumula ba iha 61 pakotes, ne'ebé ke konkursu halo aprovizionamentu, adiantamentu aprovizionamentu la'o ona. Ita espera katak iha Janeiru nia laran bele asina ona kontratu para bele ezekuta orsamentu ba aldeias nian. Entaun, ita-nia target ne'e para iha fim de 2026 bele ahi iha nivel de aldeias hotu-hotu bele konklui. Se ahi hotu-hotu konklui ona, oin ha'u sente ita sei la problema tan ho temi de'it eskola balu ahi seidauk iha, saúde, buat sira-ne'e hotu, bele karik ita bele halo koneksaun ona ba iha eskola sira ne'ebé ke ahi seidauk hetan. Iha parte fali, parte seluk, ha'u depois de atu fó mós informasaun kona-ba horisehik temi mós kona-ba ezekusaun infraestruturas nian ki'ik. Iha mós kestaun balu ne'ebé ke ohin deputadu balu temi mós kona-ba réplika projetu. Ha'u temi la'ós dehan tanba atu hatudu liman ba malu, mas ita presiza halo korresaun buat balu. Iha, depois de ha'u tama mai, iha projetu kuaze iha estradas nian, iha pakote ualu, ne'ebé ke asina tiha ona iha kontratu, ho montante hamutuk 147,7 milhões iha kontratu, maibé prosesu sira-ne'e hotu labele ezekuta. Tanba iha ninia dezeñu sira-ne'e mak la hanesan, difikulta tebetebes. Ha'u fó ezemplu de'it hanesan iha Maliana, ita halo estrada ida ho 21 milhões. Ninia luan ne'e ne'e kuaze 24 metros. Alkatraun ne'e, ninia mahar ne'e 50 cêntimos. Entaun, ba 5 quilómetros, 5 quilómetros de'it, ita kuaze gasta kuaze 20, 21 milhões. Entaun, ha'u tenke halo fali revizaun ba hadi'a ne'e tanba ita loke 24 metros ita halo iha Maliana tuir halo saida. Entaun, revizaun ida-ne'e han tempu uitoan. Han tempu ita muda fali husi 24 ba 10, 9 metros. Ita redús, ita konsege husi 5 kilómetros ne'e, atinje fali ba 18 kilómetros. No mós iha ida fali tan, 12 milhões ba iha urbana ninian. Ha'u muda fali dezeñu ne'e tanba luan ne'e 10 metros, kuaze uma barak ita bele gasta 10 to'o 20 milhões para halo indemnizasaun de'it. La'ós ida-ne'e mós sei leva tempu naruk para negosiasaun. Entaun, ha'u muda tiha buat ne'e ba 6 metros ba urbana ninian. Ita hosi 12 kilómetros ne'e bele hetan fali 26 kilómetros. Entaun, ida-ne'e bele rezolve tiha estrada kuaze urbana, estrada nasionál, iha Maliana tomak kuaze konklui, ho kustu ne'ebé ita la aumenta. No mós ida iha Alas, Oe-Dauberek ba iha Alas, iha 17 ka 18 milhões. Depois de halo tiha hotu labele ezekuta tanba, depois de halo verifikasaun, ha'u tun ba haree fali, kuaze 8 kilómetros maka rai ne'e la kondisaun la di'ak. Rai hanesan bolu rai manten. Entaun, konstrusaun ne'e labele la'o. Entaun, prosesu ne'e tenke muda fali, hahú fali husi zero, hodi bá fali iha prosesu aprovizionamentu fila fali, bá fali iha Tribunál de Contas, ita foin maka konsege muda fali ba iha Dotik, bá fali Alas nian. Entaun, kuaze iha prosesu lubuk ida ne'ebé afeta ba ezekusaun orsamentu ne'e iha tiha ona, mas ita labele ezekuta tanba prosesu ne'e ita hahú mai fali, tanba tenke halo fali revizaun. Hanesan mós iha balu tanba alargamentu luan demais, hanesan iha Lekedoe ninian, mós hanesan. Tanba ita loke luan, asina tiha kontratu, tau tiha osan, mós labele ezekuta tanba labele selu indemnizasaun, labele muda ema nia uma, labele muda ema nia ai-horis ka rai sira-ne'e hotu. Entaun, ita pendente hela osan ne'e kuaze 147,7 milhões, ita labele ezekuta, i foin daudaun ne'e bele foin rezolve hotu ona, ita hahú ezekuta. No mós ohin, Exelénsia Primeiru-Ministru mós mensiona kona-ba bee, bee tama mai iha pakote haat, pakote ida iha Viqueque ninian, ida iha Baucau, Lospalos no Manufahi. Maibé rua, Baucau, Manufahi ho Lospalos ninian ne'e, Lospalos ho 20 e tal milhões. Mas depois de ami haree fila fali, katak ita foti empréstimu ne'e, ne'ebá 20 e tal milhões ne'e, afinál, osan ne'e hodi halo mós hariis-fatin, halo mós sintina, buat sira hotu ita redús tiha hotu katak buat sira-ne'e iha pendénsia halo tiha ona. Ita la presiza atu tau tan osan ba iha ne'ebá. Entaun, ita redús husi 20 e tal milhões ne'e, tun tiha mai 17. Nune'e mós akontese Manufahi nian, ita redús tiha tun mai 15, husi 20 e tal milhões, tun tiha mai 15 milhões, foin daudaun ita asina ona iha Lospalos, Manufahi nian parese semana oin maka sei asina. Baucau ninian, ita halo estudu foin daudaun, tanba bee ne'e iha liurai okos, ha'u bá haree, buka para atu identifika loloos tanba osan boot presiza haree didi'ak. Entaun, rekursus bee ne'e foin daudaun ami teste iha loron 72 horas nia tempu tuir standar ne'e, volume bee di'ak, mas presiza ha'u haruka tékniku sira atu halo fali testing laboratóriu. Tanba saida mak akontese iha Ataúro, ita dada tiha la to'o fulan kanu sira-ne'e entupidu hotu tanba karkáriu ne'e maka'as tebes. Entaun presiza esperiénsia sira-ne'e hotu ita haree took iha ne'ebá para ita haree took se bele, ita bele hadi'a buat balu karik karkáriu ne'e ladún sa'e, ita bele halo fali implementasaun ba iha Baucau ninian, no mós Viqueque. Viqueque volume bee ne'e ki'ikoan, entaun tanba osan boot ha'u presiza haruka halo testing fila fali para haree took, tanba fatin barak ita haree bee iha, mas depois de tempu udan de'it, tempu bailoro menus, entaun mákina boboot sira-ne'e dulas dala ida de'it bee ne'e maran tiha, depois ita kanu sira-ne'e ita sobu ba fa'an hotu. Iha parte seluk ha'u haree mós iha kona-ba single source. Ha'u hanoin single source loos duni ita iha parte balu hanesan iha emerjénsia, ita hotu hatene katak iha tinan hira ba kotuk ita hasoru dezastre naturais tutuir malu, iha tinan hira tutuir malu, ke afeta ba iha ponte, estradas, ba to'os, natar, ema populasaun nia uma hotu kuaze aat. Ita haree mós ho mudansa klimátika Timor-Leste ninian, kuaze ita dehan bailoro ne'e fulan rua, fulan tolu, fulan haat de'it, depois udan fali ona. Até agora, tinan ida-ne'e mós, ita hotu akompaña hela, udan, udan hela. Entaun, iha emerjénsia nian ami halo duni single source ba iha projetu hamosu 270 pakotes ba iha emerjénsia ninian, maibé tanba emerjénsia, single source ne'e parte ida husi single source, signifika katak nia mós iha nia kritériu ida ne'ebé bele halo single source. Entaun ita tenke preenxe kritériu sira-ne'e hotu. Tanba ne'e mak prosesu ne'e balu, mezmu ke ita urjente tebetebes, mós ita han tempu fulan 6, fulan 7, balu to'o liután para preenxe kritériu sira-ne'e hotu, tanba ikus iha mós auditoria. Ne'ebé ha'u ida-ne'e mak ha'u bele hato'o, mas iha mós rekomendasaun husi Komisaun E lubuk ida mai Ministériu Obras Públikas, ha'u haree katak balu ami la'o ona, ami tenta para hadi'a nafatin ho rekomendasaun sira-ne'e hotu, balu karik seidauk, depois ami toma nota para atu dezenvolve nafatin. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it, karik buat seluk, ita sei diskute kle'an liu iha espesialidade tuirmai. Obrigadu barak. Obrigadu, Prezidente do Parlamentu. Ohin tanba deputadu husu kona-ba rai, títulu rai, ne'e maka se permite ha'u fó hela ba Ministru Justisa atu ko'alia kona-ba problema pose i títulu de rai. Halo favór. Obrigadu, Señór Primeiru-Ministru, Exelénsia Señora Prezidente, Meza, distintu deputadu, exelénsias. Loos duni katak ita ko'alia kona-ba polítika, kona-ba direitu propriedade, iha situasaun rua. Ida pertense ba rai partikulár, ida seluk domíniu ne'e, domíniu públiku ne'ebé, domíniu privadu no mós domíniu públiku ne'ebé pertense ba Estadu. Perguntas ba ita maka ne'e: ita halo ona saída depois de ita restaura ita-nia independénsia durante 23 anos, hanesan Estadu ida independente, para atu rekoñese direitu sidadaun sira ninian? Ha'u bele hatete katak nonu governu hahú kedas husi 2023 to'o mai bele konklui ona buat lubuk-oan ida husi atribuisaun titularidade, 43 titularidade parselas, agora sa'e ba iha 103 parselas. I agora daudaun iha fulan ida-ne'e, tinan ida-ne'e rohan, ita sei hato'o tan por volta de 922 parselas ba iha direitus titularidades ba rekoñesimentu direitus propriedade partikulár, no mós ba iha direitu superfísie, atu bele konsede direitu sira-ne'e ba iha direitu de uzu, ba iha lisensa, ba iha konsesaun, no mós ba iha sujeita ba iha arrendamentu. Esforsu sira halo hela. Ha'u bele loke an uitoan de'it, se ita bele prodús tan iha tinan ida-ne'e nia rohan to'o 722 parselas, quer dizer, ita fó progresaun ida ke maka'as. Mas ne'e servisu ida, servisu koletivu, servisu ida ne'ebé parte interesante sira, liuliu sira ne'ebé iha pose, sira ne'ebé hanesan deklarante ba iha direitu propriedade, sira sei koopera ho Diresaun Jerál Terras e Propriedade, liuliu Diresaun Nasionál Servisu Kadastrais ninian para atu bele halo komplementaridade ba iha direitu sira-ne'e. Por outro lado, ita mós rekoñese halo reajustamentu ba ita-nia polítika, liuliu ba iha jestaun terras ninian, ba iha 326.111 parselas ne'ebé identifikadu iha ita-nia lista baze de dadus Servisu Nasionál Kadastrais ninian. Perguntas, bainhira mak ita bele konklui ida-ne'e? Com certeza, Ministériu Justisa halo artikulasaun iha ninia programa no Governu Konstitusionál ninian, tau importánsia ba iha jestaun terras e propriedade, iha liñas koordenasoens interministeriál ne'ebé ita kompleta daudaun iha planu ka programa no Governu Konstitusionál ninian, hodi halo reintegrasaun ba iha dadus sira ne'ebé maka iha, atu bele konsolida i halo rekoñesimentu, identifika, halo rekoñesimentu i atu halo atribuisaun ba iha direitu sira-ne'e. Ida-ne'e servisu ida de'it, tarefas ida de'it, ne'ebé fó vizibilidade ba iha servisus Ministériu Justisa ninian iha nonu Governu Konstitusionál ida-ne'e. Ita mós halo konsesaun ka halo arrendamentu, ka fó lisensa ba iha setór privadu sira hanesan parseiru estratéjiku ba iha dezenvolvimentu ekonomia rai-laran ne'e ninian. Portantu, ita fó prioridade maka'as ba halo reintegrasaun, oinsá mak halo identifikasaun no rekoñesimentu ba iha propriedade Estadu ninian. Konforme relatóriu no mós paresér ne'ebé estipula hela iha 114 rekomendasoens Komisaun C i paresér ne'ebé mai husi Komisaun A Parlamentu Nasionál ninian. Ita tau importánsia ba iha identifikasaun, rekoñesimentu ba iha direitus de propriedades. Servisu sira halo daudaun, lei estruturante sira resentemente ita aprova tan dekretu-lei ida kona-ba rejime jurídiku utilizasaun domíniu privadu Estadu, no mós domíniu públiku Estadu ninian. Ita komesa halo daudaun. Lansamentu sira, investór sira komesa halo daudaun. La kleur tan ita sei halo atribuisoens direitu de konsesaun ka direitu utilizasaun de propriedade iha ba rai ninian, ba iha estabelesimentu estaleiru iha Laleia, ou iha Suai, iha Likisá, foin daudaun ita halo daudaun. Ita komesa halo daudaun oinsá mak atu diversifika polítika ba iha direitu propriedade, tantu domíniu Estadu, no mós iha domíniu partikulár para atu bele hetan reseitas. Halo mós atribuisaun ba iha direitu propriedade iha vertente rua. Ida, ba iha direitus partikulares, i halo mós rejistu ba iha direitus superfísie, liuliu domíniu públiku Estadu ninian. Seluk, garantia katak direitu ida-ne'e bele konverte direitu sira hodi nune'e sidadaun sira bele asesu ba iha kréditu. Hanesan garantia ida. Hanesan ohin preokupasaun sira ne'ebé horiseik distintu deputadu sira koloka, liuliu husi bankada KHUNTO, no mós husi señór Antonino Bianco rasik koloka kona-ba oinsá atu haree kona-ba direitu titularidade. Esforsu sira halo daudaun hela. Pois, oinsá mak ita halo espropriasaun kuandu iha direitu sira afetadu? Ita halo alargamentu, tanba iha sirkunstánsias balu ne'ebé lori governu tenke halo alargamentu ba estrada, ba halo instalasaun tores, halo kanalizasaun bee moos, et cetera, afeta ba iha sidadaun sira-nia direitu. Hirak ne'e ita iha ona lei númeru 8/2017 kona-ba espropriasaun. Ita komesa halo daudaun. Ita mós haree daudaun katak koordenasaun servisu interministeriál sira ne'ebé halo, liuliu husi estatal mai iha SEATOU, halo servisu oinsá mak atu identifika propriedade imóveis Estadus ninian, para atu uza ba fins iha interese sosiál ninian. Karik ASPOL, karik iha prezidente nia sorin, karik lakleur ita sei halo tan. Hirak ne'e hotu ita halo, maibé tendo em conta ba iha sirkunstánsia sira, ba iha direitus umanus, no mós ba iha direitus propriedades. Esforsu sira, governu ida-ne'e komprometidu duni para atu halo. Tanba iha situasaun sira iha jeneralidade, ha'u hakarak highlight de'it katak ita fó importánsia ba iha reforma Estadu Direitu ida-ne'e. Ne'e polítika ne'ebé define iha nonu governu konstitusionál ninian ba iha reforma Estadu Direitu ne'e rasik. Segundu, oinsá mak atu fó asesu justisa, iha justisa ida transversál, para atu halo korresaun ba iha irregularidades, atu lori ema hotu-hotu bele rekoñese nia direitu. Terseiru pontu, mak ita hakarak halo dezenvolve instituisaun ida-ne'e bele dezenvolve ninia instituisaun ida konsolidadu. Instituisaun iha, ema ne'ebé iha kapavel, iha lei para atu bele ordena fó servisu sira ba iha instituisaun ida-ne'e, hodi nune'e bele fó rekoñesimentu ba iha direitus partikulár, no mós ba iha domíniu privadu Estadu, no mós iha domíniu públiku Estadu ninian, atu bele garante kona-ba seguransa iha direitu ninian. Seluk, mak ita halo servisu ida ho halo inkluzaun. Inkluzaun em que sentido? Inkluzaun ida katak tenke rekoñese ema sira-nia direitu, direitu sira ba iha direitu anteriór sira, direitus kostumeirus, no mós ba iha pose duradoura ne'ebé iha karik, ou pose provizóriu ne'ebé maka iha, temporáriu ne'ebé mak sira iha, mas sira iha pose ba iha domíniu ruma. Ha'u hakarak salienta de'it katak ita komprometidu iha aprezentasaun balu ne'ebé ami foti ona providensia ba iha Komisaun A Parlamentu Nasionál, bainhira iha audiénsia públika, ami providensia informasaun detallu. Maibé ha'u hakarak hatete katak, nonu governu konstitusionál asume ho komplisidades rai ninian hahú kedas iha okupasaun governu portugés, mai iha Indonézia, mai iha UNTAET, to'o ita restaura ita-nia independénsia iha komplisidade. Mas ne'e ita sei halo oinsá mak atu bele moderniza, i oinsá mak ita bele regulariza jestaun terras i propriedade, ho ninia fundus ida ne'ebé viavel, kompativel para atu bele fó asaun ba iha ne'ebá. Entaun ita iha vizaun ida-ne'e. I em termos de polítika justisa, ita komprometidu para atu bele konsolida ita-ninia Estadu de Direitu Demokrátiku ida-ne'e, para atu bele halo kumprimenta de'it ba iha instrumentu jurídiku nasionál no mós internasionál ne'ebé Timor-Leste pertense ba. Hamutuk ho MNEK, ita sei buka esforsu, tuir rekomendasoens ne'ebé maka iha, para atu halo lei estruturante sira internasionál sira ne'ebé rekorre ba iha Timor-Leste, ita atu halo ratifikasaun iha kompeténsia própria governu nian, ou iha kompeténsia parlamentu para atu halo sekuénsia sira-ne'e ba iha oin. Portantu, iha espesialidade ami sei ko'alia barak liu, sei hetan litik barak liu, i ami iha biban para atu bele hatete, mas ami atu hatete de'it katak governu iha vizaun oinsá maka atu hatuur Estadu de Direitu Demokrátiku ida-ne'e, hodi halo regularizasaun, halo regularidade ba irregularidade sira ne'ebé la'o, iha omisus ka lakuna sira ne'ebé mak iha. Obrigadu barak. Obrigadu, señór Prezidente. Mas, ohin, Ministra Edukasaun haluha tiha atu ko'alia kona-ba merenda eskolár, tanba ohin mós horisehik mós rona katak labarik barak ba eskola hamlaha hela. Obrigada, Exelénsia. Merenda eskolár, ita-boot sira hotu hatene katak antes ne'e implementadór mak Ministériu Edukasaun, agora ami servisu hamutuk ho Ministériu Administrasaun Estatál, maibé nafatin uza manuál de implementasaun programa merenda eskolár, mak ida-ne'e, ne'ebé iha kombinasaun de ai-han iha ne'ebá, kompostu husi ai-han ba protesaun, ai-han ba haburas, no ai-han ba fó forsa. Ne'e iha manuál ne'e fó mós imajen sira para atu implementadór sira pelumenus bele hili husi ai-han sira-ne'e ida atu bele implementa iha loron ida, kombinasaun husi ai-han parte tolu ne'e nian. Rekoñese katak iha sempre dala ruma iha problema iha inísiu do anu letivu, ho ida-ne'e mak Ministériu Edukasaun, ohin karik ha'u mós esplika ona katak iha mós formasaun ba líderes eskola sira atu nune'e sira bele jere konsesoens eskolares, merenda eskolár, nune'e mós asuntu akadémiku. Entaun, ami tenke reforsa liután prosesu de relatóriu hamutuk ho ekipa fiskalizasaun interministeriál, servisu hamutuk atu garante katak to'o finál do anu letivu, relatóriu ba merenda eskolár hotu bele tama, atu nune'e labele prejudika fali da disbursement orsamentu iha inísiu do anu letivu. Ha'u-nia esforsu ne'e liuhusi dekretu do governu ida ne'ebé mak Ministériu Administrasaun Estatál, Ministériu Edukasaun, nune'e mós Ministériu Saúde ami asina ona, i ami kontinua tau esforsu nafatin atu bele garante katak iha inísiu do anu letivu estudante sira bele hetan merenda eskolár tuir planu no tuir planu ne'ebé maka ita tau ona iha Orsamentu Jerál do Estadu. Ne'e esforsu ida mak kontinua halo. Nune'e, iha inísiu do anu letivu, ami prontu atu mai hato'o fila fali iha ne'e, se karik konsege implementa duni ka lae, dezafiu ne'e iha ne'ebé, ha'u hanoin, dala ida tan, ha'u hanoin, apresia tebetebes ba Exelénsia sira-nia fiskalizasaun, ne'ebé mak bele fó informasaun ba Ministériu Edukasaun, ho ministériu relevante, atu bele kontinua hadi'a programa merenda eskolár. Hakarak fó informasaun uitoan de'it katak foin daudauk ha'u mós vizita eskola balu ne'ebé mak implementa merenda eskolár iha Indonézia. Ita haree husi menu ne'ebé mak sira iha, la iha diferensa ho menu ne'ebé mak ita iha Timor ne'e. Hanesan de'it. Entaun, ida-ne'e mós, sira foin komesa daudauk, maibé ita hahú tiha ona, mezmu ho problema barak, maibé kuandu iha merenda eskolár, taxa de absenteísmo estudante sira-ne'e menus tebetebes, i iha mós estudus hatete katak merenda eskolár ne'e kontribui tebetebes ba iha dezempeñu estudante sira-nian. Ha'u-nia esplikasaun mak ne'e de'it, obrigada barak. Exelénsia Prezidente do Parlamentu, ami-nia tempu maka kala ida-ne'e ona, entrega fila fali ba Vossa Exelénsia. Muito obrigado, Sua Excelência o Primeiro-Ministro, no governantes sira ne'ebé ohin hatán di'ak tebes. Distintus deputadus, ita iha rejistu, temos 14 deputados já registados. Ha'u husu autorizasaun, são 12:18. Querem break para o almoço, ita fila mai mak hahú halo perguntas? Pode? Se puder ser, entaun, ita fila tuku 3. On time, por favor. Ne'ebé dala ida tan, bom almoço ba distintus deputadus, señór Primeiru-Ministru. I ha'u informa, haree ba guiaun, 4 horas o mais tardar tenke rejista. Tá bem? Muito obrigado, bom almoço.